Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu, ndo omba Mnyezi Mngu ike mdjuwa wa nono, mshilwa wa nono, ho handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yarinike taufiki, yarinike mwiso mwema wa kheri na baraka hunu duniani. Yadjaanliye haina mwana mkomori udjihundru harumwa dunia mafi. Yamprotège, yariprotège, yaripvuwe ne zembi za ho wanadamu wa pewu ne matso mayi yahe makariboshi ikao ebazi yahao urenda nayi na upvwasheo. Mnyezi Mngu yarirehule nao rike wanadamu wa ubushiriana ha ndjema na heri hunu duniani. Ridodjuwa ukaya aridja ngaridjo ulawa, karina udjuwa ubaki harumwa dunia inu, wakati ikao pvwakaya wendji na wendji wa kheri, wa kheri. Mnyezi Mngu hawarenge ngera besisi, ye simba, ye wemba, ye mindo, ye wendo. Izo ndrongoo ikao wendji wahatru ridiwaza ngaridiwazao. Ridiwaza ngaridiwazao. Watukufu wa Jamalif, ndo mwambiani ya ukaya, haini wakati Mnyezi Mngu yadjo urishe, yadjo urihantsi namo. Wa alaikum salam, Mama Kais. Wa alaikum salam, Mama Nadia. Wa alaikum salam, Mama Kael. Wa alaikum salam. Watukufu wa Jamalif, ngaripatsao live ya TikTok, ili wandru wadjuwa udunga hunu tsena. Ndo omba Mnyezi Mngu ike mshilwa wa nono, iyo ndiyo ya mwando. Ho handza ye kudratillahi ya Mnyezi Mngu Jabbar. Mnyezi Mngu yaripvuwe no wanadamu wa pewu. Wa alaikum salam, mwandziwa, rimwandzao. Wa alaikum salam, Karina Ulawana. Watukufu wa Jamalif, partagez le direct, partagez le direct. Haini ya ndjia na partagez message, hauka message ya leo ngizo très important. Message zilo très important comme d'habitude. Message zilo très important comme d'habitude. Haukaya wendji wo udjishangaza, wo udjiuzisa. Epvanu woyi haina wakati ngutsongo hundra sujet. Subhanallah. Epvanu twiramu haina wakati ngutsongo hundra sujet. Subhanallah. Ngamwandzo ndjeni mwambieni ndrongoo ndzima. Wakomori nyontsi pia mnidunga. Haukaya haini udjuwa wo umati wa Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam. Haini udjuwa wo umati wa Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam. Urambo wa ukaya depuis très longtemps. Mtrume handza yarekebeshe, harekebesha. Wanadamu wontsi pia ngwadjatso ishiya, ngwadjatso mkubali. Haulwawa, hatabishiwa, harendwa nayi, hatsimbwa kufuru. Mimi twiramu ndo udjo ushinda ze ndrongoo zidjiriyo, nshinde nzi changer définitif, c'est impossible. Oui, bonjour, Siti Hassan. Sha ndo hamba Mnyezi Mngu yarinike taufiki. Wendji ngwadjuzisao. Epvanu haina usiku twiramu ngutsongo hambilwa mahadisi, ngamuamini ka nyontsi pia. Wa alaikum salam, Ben Sharaf. Nyontsi pia zizo rizambao, ze problème zidjiriyo. Haina usiku kapvatsupvira usiku wa bure, rapvo djaka problème de couple. Kapvatsupvira usiku wa bure, rapvo djaka mafitna. Kapvatsupvira usiku wa bure, rapvo djaka taabu ho malaoni hatru. Kapvatsupvira usiku wa bure, raha wandru djahimiliana ha shari. Wa alaikum salam, Dini Mwinyi. Izo mbapvi iyo wendji ngwadjishangazao. Wadjiuzisao makariboshi watsuna tamba hikima. Ngamuamini ukaya owendji, wa alaikum salam, Salama chérie. Owendji wahundrwao ne ze taabu zidjiriyo zifanyishihao, wazihantsi morohoni hawo, ngwaonao ya ukaya vaut mieux ritsambe, owendji ngwariparao ngwarambiyao, ili riwane nizo zichange, sha ngapvo wanadamu wafikiri ukaya, epvanu twiramu ndo ambilwa wawe shema na twiramu yawambilwawo, yaparwao no wadzadze ne mabani hahe ne mazababi, ndapvo ukaya twiramu ngushindo ha garder pvanu. Ndapvo ka twiramu eka hadja hafanya sujet, Boulevard National kwana udjuwa ye mdru ikao ndiye yakauvumbulwa. Wa alaikum salam, nikao nganyi TikTok. Hauka ntsina ushinda none madzina hanyu, baada ngami hule mbapvi. Iyo nde mbapvi nandzo mwelewe watukufu. Rare djadja ramwambia nze sujet. Ngarendao neze sujet. Ye sujet ya mwando rilo nayo pvanu, ya mwanamshe hatru, yadja hunu Farantsa, mdzadze wahe mwenye humzaya ndiye yamrenga, wa alaikum salam Karim Mamadi. Mdzadze wahe mwenye humzaya ndiye yamrenga udja hunu Farantsa, yapvo katsina mbapvi hanyu yadjodjuwa udjiliya. Ye mwananya wa mdzadze mdzima, yazalwa hunu mwanamshe hama ndaye, hambiya mdzadze ya ukaya ntsutsaha uwo yabaki hondani hunu. Ngamwandzo yarohe yende zahe. Wi Bodri Kalboshi. Ola mdzadze kadjaona ya ukaya ola nde mwana hahe. Yamrenga Komori, ha mali, yalatsa, ngebidi yamconserve, sha ndizo hatowe mwana hahe ho pvondze, hasibabu nde mwana yamzaya hunu yamba ukaya, j'en ai marre d'elle, je veux pas, ntsutsaha yabaki hondani hunu mama, mtowe ndeza, ndizo mdzadze hukubali hutowe mwana haho, wamzaya Komori, wamrenga udja hunu humtowe pvondze. Hasibabu nde mwana haho, mwanamshe wamzaya hunu Farantsa. Huduwaza ke mwana haho wamzaya hunu Farantsa, ke ngudjodjuwa urenga nyumba. Ndizo hutowe mwana haho wamzaya ho ndziani. Ridje pvanu rivumbuwe, hau rivumbuwe mdji, wendji wahe usiu. Qui m'appelle là ? Hay. Maître ngami en direct ho monipara. Ngamkupe, désolé, ngambaye pisi, ikao wandru ngwaniparao, haumenya ye direct, parce que la appel yadja pvanu yamenye direct, ngambaye pisi. Ngambaye pisi ni londwa tsinipara. Désolé, hein, désolé, désolé. Désolé parce que la appel yadja pvanu, sha tsibaye pisi. Ikao hatowa ye mwana hahe, mwanamshe, mdru wa mararu, yatsiparo lolwa hondani, hasibabu nde mwana hahe, mwanamshe yamzaya hunu, hamwambiya mama hahe ya ukaya, mtowe yende zahe. Ndizo mdzadze olio ya utsaha solution, ya tsaha arrangement, sha ndizo hatowe mwana hahe mwanamshe hondani, yapvo ngamwambeni ukaya yo hadisi ya urgent, ikao tsishindi tsihundru mbapvi hanu. E mwanamshe uwo hende, o usiku wa juzi mshele wa djana, sha ngaridja kandza rizambe, rikahandza rilinde hata usiku wa leo, dje rihundre namna rizambe, rione ukaya ye mdzadze woyi ye ankili ngedjo mredjeyi, hotowa mdru wa mararu mwanamshe hondani yende zahe, hasibabu nde mwana haho wamzaya hunu, kutsuhundra namna ya ukaya ye mwana haho wamzaya hunu, o wana wazalwa hunu wendji. Wa alaikum salam Malik Abdal. O wana wazalwa hunu wendji, o kwakele ntsi za wadzadze, o kwasitiri wadzadze. Wendji ngwaona fikira za kifantôme za ukaya nibalo mdzadze hangu nimbe maison de retraite. Ngaridjo hudja harumwa message iyo. Ngaridjo hudja harumwa message iyo. Message ya pvili. Mbaba yarenge mwana mwanamshe hahe. Ikao hadja hunu Farantsa. Hamu héberger ohahe. Hahe mdrumshe hahe no wana. Ikao ye bwana uwo mwanamshe uwo, ye kadora ukaya uwo hapviri ho baharini hadja. Ka wapviri quelques jours, ola mdzadze mo dahoni, hashindi harambwa ukaya e mwanamshe ola nge mdziro. Hashindi harambwa, wa alaikum, oui frère. Salut les Azida de Comores. Hashindi harambwa ukaya ye mwana ula ya hébergewa ho dahoni nge mdziro. Hauka haini mdzadze mwenye uzaya mwana. Yo ushinda harambwa ke mwana nge mdziro. Yo ushinda harambwa ke mwana we ngena problème. Eza djiri hindri, ça va se savoir. Ngaridjo dja djeli détailler sujet. Ngaridjo détailler ye sujet. Watukufu, raha ridja dja harumwa sujet, ndo mwambia nyi ukaya ye shuhuli yahe mzeye mtukufu wahatru, Foshowa, mbaba mlezi wahe masiwa, ikao nge hunu manga, yo handza o ulanga, yo handza o watiti, yo handza o wahuu, yo handza o wana wazalwa harumwa entsi inu, haswa yo handza o wana walawa Komori udja pvanu, haukaya ye nde mbaba mlezi rilo naye harumwa entsi inu, ikao e shuhuli yahahe yahe mwana hahe, ngiyo le 14 octobre, yo bientôt. O mlazo mwana nguwo, ye vendredi 13. Iyo nde vendredi le 13 nde mlazo mwana. Ikao ngamdjuao e la salle nyontsi pia. Nde la salle ilo pvanu Mazamodju, pvanu Lwekane. Ikao le bus, mndru ngudjo djuwa yarenge le 89, ngaridjo za harumwa rond-point. Hau yarenge le 28. Ikao ko mlazo mwana uhisa, ngapvo twarabu spécial. Ye twarabu spécial idjuka ukaya ye vendredi, baanda ye samedi ndo ukumbi, wifa falova. Baanda ye samedi ndo ukumbi, handza sahilishe, ye ko mlazo mwana uhisa, ye vendredi, haina mndru djoka yapvo yatsidjanuwe. Yapvo ndo handza rimwambeni ya ukaya, ye shuhuli yandza haini udjoka ula Bretagne, Paris, Nice, omahalani hontsi pia, wadjiliye ka wadja harumwa mlazo mwana, wali, watsidjanuwe, ngaridjo usherehi twarabu, harumwa mlazo mwana kausa uhisa, ili mdje mwone, e mastari spécial wa invité wa yapvo, harumwa twarabu ukaya yo hambwa shuhuli spécial. Raha redjadja harumwa ze sujet ngarimwambeni ya ukaya, Foshowa, oyi mbaba mlezi wa mahaba na nyandzo ikao, e mahaba yahahe yakale ntsi za usomo wana, haswa haswa ndasi radja nyumeni. Ritsitabihe, ritsienshi harumwa taabu, heni uko ukana souci, yo muhimilia, na heni ulio na harumwa problème, yo muhimilia, nasi ngasina midji. Yo nde mana ridjo mwambiani watukufu, ya ukaya, omlazo mwana, udjoka uka le 13 octobre, wahe shuhuli yahe le 14 octobre, ya mze wahatru Foshowa, l'homme de bon cœur, l'homme de grand cœur, mbaba mlezi, haka rika udja rimwambieni watukufu. Oui, wa alaikum salam, mwana Bahati. Rimwambieni watukufu, kaye ko mlazo mwana uhisa. Wa alaikum salam, mama Marie Yusuf. Oko mlazo mwana uhisa, oui, Eldin, uhisa, ngapvo shindo la twarabu. Le shindo la twarabu lo, iyo twarabu spécial yaho wanadamu wadjoka udja harumwa shuhuli yahe le 14, eka wasa wali harumwa mlazo mwana, ngapvo shindo la twarabu ikao, owakomori wontsi pia wadjoka uka hunu Farantsa, wadje hunu Marseille, ili watsidjo djisente vraiment walemevu, wadjisente à l'aise. Iyo nde mana ikao, ye le 13 lo, omlazo mwana wohisa, wandru wohisa omlazo mwana, ngapvo shindo la twarabu ikao, ngapvo mastari spécial. Yapvo ngarimwambieni watukufu, hauka ngamdjoka ya iyo nde Farantsa kamili, nde idjoka uka hunu Marseille, partagez s'il vous plaît. Partagez s'il vous plaît. Iyo nde Farantsa kamili, idjoka uka hunu Marseille, raili ye mze ye Foshowa, ngulozo ye mwana, le 14 octobre. Yapvo ngarimwambieni ya ukaya, wo ndo usiku mdjoka uona, ye Marseille yo ndjilwa, hau iyo ndo usiku mdjoka uona shuhuli idjoka ukartone, harumwa ye ntsi ya Farantsa. Iyo ndo usiku mdjoka uona shuhuli yatsuparo fanyishiha, harumwa usiku uwo. Wo ndo usiku mdjoka uona dunia yatsuparo kaya, harumwa ze shuhuli zaka hunu Farantsa. Hauka wendji ngwadjo djuzisa. Wapviri shuhuli zindji waka wanadamu. Sha inu, c'est incomparable. Yo hamba mariage mondial. Iyo yo hamba mariage mondial. Izo Munia Ishma hazamba. Iyo yo hamba mariage mondial. Yo djoka handza yaone Thuram, yaone Machapa Kalamu, yaone wazee wahe Farantsa, na wadje usiku uwo haukaya, usiku uwo, wo usiku wa mwana uloziwa, hauka wo mwana wa mndru spécial. Nde mwana wahe mwanadamu ikao, ye kandza yaone mndru yatabihe. Mndru hama ndo wandru mwandza, wandru wamwandziza. Mndru hama ndo wandru mtukuza. Mndru hama ndo wandru kwadjiulala. Iyo nde mana ukaya haini wakati nlo pvanu ndrongowao, c'est obligé risherehi mze wahatru Foshowa ho Fumbuni, mdjomba hatru Foshowa ho Fumbuni, mhuu hatru Foshowa ho Fumbuni, hauka Mnyezi Mngu hamnika taufiki na mahaba na nyandzo yandze wo ulanga. Ni amini ukaya 99% yaho wa Farantsa, walo hunu Farantsa, owendji ngwadjo uka harumwa shuhuli iyo, hauka ngari amini ukaya ika utsobidi renge vélodrome, hauka ya iho ndo mahala nikao wandru wabidi wapvire. Nde vélodrome. Watukufu wa Jamalifu, ngardao harumwa ze sujet, sha ndo mwambiani ya ukaya, nyi wandru ikao mdjoka udja harumwa shuhuli, wo mlazo mwana, kamna udjisente vraiment faible, kamna udjanuwe, hauka ko mlazo mwana uhisa, ngapvwadjo ukaya twarabu spécial. C'est la première fois. Iyo kadwa mwando hunu manga. Omlazo mwana uhise pvwake twarabu. C'est la première fois. Iyo spécial ma invité ili watsidjisente vraiment mal à l'aise. Sha wadjisente à l'aise. Watukufu wa Jamalifu, ye shuhuli yahe mze ikao ngulozo mwana yahe mze Foshowa, nde le 14 octobre, yapvo iyo nde samedi, ye vendredi, le 13, vendredi octobre, iyo ndo mlazo mwana ikao, ngapvo ye amani ngedjo uka midji, omlazo mwana c'est 19 heures, hata mpaka ndapvo watukufu, ngarindjio harumwa ze sujet zahatru. Watukufu, ngarindjio harumwa ze sujet zahatru. Kapvatsi sura ridjo uiria wala riwaze. Nirudi tsena nambiye nyi wa Komori. Ngamdjuao ze problème zilio harumwa entsi ya Farantsa. Nana ze problème zidjiro harumwa Komori yahatru. Ye mwanadamu mdzima uaminiwa hunu manga, rudi tsena ngamrudi nizambe. Rangu usiku que je suis là, que je parle à chaque fois. S'il vous plaît, partagez le direct. Rangu usiku ndo harumwa réseaux sociaux. Mwanadamu ndo ya paro ishiya sujet yahahe yanambiya, ya ishiyo ndziani ukaya, ila ya mndru kadha. Impossible. Haukaya Mnyezi Mungu harinika taufiki, rishinde rido garder pvanu. Rishinde rido hantsi ho rohoni. Ze hanywa zatru zitsike ouvert ya udo patswa ndrwa imbu. Mi hwamba message zindji, kapvatsi ya paro henda ndziani, yende yadjishiliya. Kapvatsi ya paro henda ndziani, henda amba ulanda media kauvumbulwa. Sha ze message niko uzamba, izo zo ubaki ho rohoni hangu, wandru wadjuwa ye mwenye message yadjuwa kandaye, ili zichange. Sha ngamwambeni uka, e pvanu woyi yetsuambilwa, oui, o Wakomori ngwao wendji, na waono ukaya she hitswa shinu, shigarde ngashigardeo, nana confiance ngiyo. Iyo nde mana Wakomori wendji, waonao ya uka narambiye twiramu, bala anla kayo zamba, kana uzito hanywani hahe. Sauf, yeke mwenye hazamba. Na mimi mi twiramu. Wallahi na Mnyezi Mungu. Ngamrudi tsena nimwambiyeni, wallahi na Mnyezi Mungu. Tsito eka mndru ngunambiyo hadisi yahahe, mula mi ni dami naye yatsibuwe hanyo hambiya mndru. Hauka mi hwandze katsamba mndru atsidjulwa. Mi hwandze katsamba mndru atsidjuwa ke ni hadisi ya fulani. C'est ça ce que je marche, moi. Yapvo nyi mkwamba uka pvanu haina usiku yo tsuhamba. Parce que Wakomori ngwa compter sur moi. Ngamrudi tsena nizambe. O Wakomori ngwa compter sur moi. Kwatsu compter sur les kalboshi. Hauka haini mndru yeka tsoshinda ubayi hanyo hahe. Haini mndru yeka tsoshinda uzingare roho yahe. Sho o wendji wahanyu mbakisha na bouche ouverte. Mdo bwazi hanyo mupatsa naibu. Iyo nde mana ko wendji ngwanambiya hoka ngwadjoka ya izo nazamba kapvatsi mndru aparo djuwa, e yavumbulwa ndo, hosoni mwangu. C'est impossible. Watukufu, gardez harumwa ze sujet zahatru. Modo, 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 modo. Attends. Ntsudjuwa tu étais modo ou pas. Mwenye ya commenter hunu nangaliye notre modo. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, je peux pas te mettre modo sur Facebook. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie heri na baraka, rike wanadamu wa handza na hunu duniani, rike wanadamu wa ureconnaître zembi ili zichange. Haukaya wendji na wendji walo na hamu na huzuni, ba ngwaonao twiramu dans le réseau. Mdiwaza ka twiramu, c'est un enfant béni par les mamans des Comoriens. C'est un enfant béni par la population comorienne. Vous les kalboshi, ngamdjo do ndjiya roho za nkutsu, na moyo wa nkutsu, na roho za roho mbi, ba ngamnionao harumwa réseau. Ngamdjo hufa ha hamu, mwendo baharini, mwende mwanwe fumbu, nge wakati yo mke bien soulagé. Bonjour, Ahmed Youssouf. Watukufu wa Jamali Fuga, harumwa ze sujet zahatru. Haukaya, je suis seul, o Wakomori ngwa compter sur moi. Mes sœurs comptent sur moi. Mes mamans du cœur me comptent sur moi. Tout le monde compte sur moi. Parce que tout ce que je dis, ça reste que à moi et Allah. C'est tout. Parce que katsambilwa hadisi, mi tsido bwe hanyo no zambiya wangu. Wendji walo hunu Marseille, na wabuhe mndru mdzima ulo Marseille, yasubuti yambe ukaya twiramu tsuhambiya hadisi, huyamba pvanu kadha. Zo ba koroni hangu. Gardez harumwa ze sujet zahatru. Wa alaikum salam Halima wa Kennedy. Watukufu wa Jamalifu, ndo umwambiyani ya ukaya ngaridjo harumwa sujet yahe mdjomba. Ngaridjo harumwa sujet yahe mdjomba. Mdjomba ikao, boum, couple V. Couple V. Monsieur Ababa et Madame la Belbela. Ça, c'est l'exemple qu'on peut suivre. On peut suivre le couple V. Le couple qui est vraiment heureuse, content, fier. Longue vie à vous, monsieur l'emblément, et la Belbela, la charmante maman du cœur, et vos enfants. L'homme éducateur. Mnyezi Mungu namwentsi na namuhata hale, rishinde rirenge mafa. Neze twabiya zahe malezi ikao ngamlelo wana ha usome Kur'an, neze twabiya zaonesa ukaya mdrumshe ibidi yapvwamwa yandziwa, yatukuziwa, yapvaharwa, dja mwana mtiti. Monsieur l'emblément, ngopvaharwa Madame la Belbela, hama mwana mtiti, uka mwana mtiti, ibidi yake gâté, ibidi yafarilwa, mdru karantsi mwana ya dangu hange yadjekuza. Izo ndizo Monsieur l'Emblème yakofanya Madame l'Emblème, Madame la Belle Bella, la femme capable, la femme charmante. Longue vie à vous, Inch'Allah. Watukufu wa Jamalifu, ngaridjao harumwa ze sujet. Mdjomba ikao yarenge mwana mwanamshe hahe. Karina hamba hamrenge. Haukaya yetsi ndi yamdéplacer ze mali zahe udja hunu manga. Sha e mwana mwanamshe hahe hadja hunu Farantsa. Ye mdjomba hamrenge, hamhéberger, ohahe hunu Marseille. Ne mdjomba ngena wana sita. Ye mdjomba ngena wana sita nde ne mdrumshe. Harenge mwana mwanamshe hahe, mwanamshe, hamhéberger yo, na wo mwanamshe ikao yapvira ho barini pvahe. Wo mwanamshe yapvira ho barini. Eka namba hapvira ho barini, hapvira mwe Méditerranée. Hapashia dja pvawa, hupashia dja hunu. Oui, mon frère Hasbogos. Mon frère. Shuhuli ndjema ya heri mwanama Hassan. Ndawe na mdzadze Sania, Inch'Allah. Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya rike ya pvwaso ntsi piya le 14, Inch'Allah. Rihimilie ze ndjema izo ye shuhuli ya baraka yaho. Nano wadzadze wontsi piya wa Erdarasa. Nano wako uhandza, wako hutukuza, ngwadjo ukaya pvo suku ya shuhuli yaho mwanama Hassan, harumwa la salle ya Mshangama. Watukufu wa Jamalifu, harenge mwana mwanamshe hahe, hambaliya hondro hahe mdrumshe hahe. Badala ya waswili hunu manga, hadja hako dahoni. E mwanamshe uwo yeka roha bahari ngwandzo. E mwanamshe uwo yeka roha bahari elle veut. Ye mdzadze yo umsasanya. Ye mdjomba hahe yena ngoma, yeka mbula ya roha. Sha wakati yo udjuwa uroha nde na mdjomba, wende wafanya course. Subhanallah. Wakati yo udjuwa uroha nde na mdjomba, wende wafanya course. Pvwapviri, pvwashili pvwafanyishwa ena, au kao kadjadja hale, rangu ya hadja ngasina mwaha na mezi 6 comme ça. Mwaha na mezi 6 comme ça. Eza djiri hindru watukufu. Pvwapviri mezi na mezi, ola mwanamshe nge hula ngenshi nde na e mdrumshe mdjomba hahe. Sha, e mdzadze mo dahoni, oui, Madi Faisal, wa alaikum salam. Hashindi harambuwa ukaya ye mwana he mwanamshe hahe mdrume hahe, nge mdziro, mdzadze ndo yadjo ukana mwana ho dahoni, yatsishinde yarambuwa ka nge mdziro. Wo mdzadze yala hitima. Sho wadzadze hatru ngwaona mbandru kwamba expérience. Mwanamshe ka nge mdziro yeka lawa utramare. Mwanamshe ka nge mdziro la plupart yahawo wo kwalawa uvomise. Wo kwalawa urapviha. Izo zontsi pia wadzadze hatru ngwaona expérience. Wadzadze hatru ngwaona expérience. Kwatsi wadjinga. Ne mdzadze udjo uka dahoni hashindi haone mwana ngutsongo rapviha haina wakati katsushinda yaramba ukaya ye mwana wo inge mdziro, uwo mdzadze kaliboshi. Uwo mdzadze wa pewu. Oui, Nizar Mlagandze. Le pire, c'est quoi ? Ola mdzadze mo dahoni, katsuyelewa, ola mwana mwanamshe hahe mdrume hahe ya mhéberger. Katsuyelewa. Henda kambiye mdrume hahe. Uka ntsuyelewa. Oyi hakaushinda ufanya mbahazi. Hakaushinda upiha. Hakaushinda uhosa. Apvasa hili niwonao, ngamtsongo na ngena ulomevu, ngena roku zindji, katsushinda hata ufanya mbandrongo, katsulawa utramare, katsulawa urapviha. Ehe, ewe iharende. Mdjomba ikumrantsi, ba wo mwanamshe, yapvo halemewa. Ola mdzadze katsuyelewa. Sha mdjomba ngutsongo ambe mdrumshe mrentsi, mrentsi. Hata mdzadze amba, non, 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 non. Mi nde ulo responsable, mi nde mdzadze ulo dahoni. Na nihadisi ne mwana woyi. Hambiye mwana. Hambiye sha uhundra hindri. Ye hurende, ntsuyelewa. Apvaha kutsushinda wafanya mba taratibu wa utso hosa. Haupihe. Haufanye mbandrongo. Sha hini wakati ngotsungo lala wodjuha, marapviha, mare, finalement. Ola motro ho shambroni, hakana mna kopa spécial, hakaudotra mare. Ehe, yapvo mdzadze mwenyi uzaya mwana. Hau mdzadze yazoya ulezi. Uya Madame Mohamed, salut. Est-ce que yapvo mdzadze nge mdjifumuwa? Mdzadze kadjaelewa no. Harudi hambiye mdrume hahe. Hamba naribale mwana woyi rendo lapitali ramtunde, ba mimi ntsuyelewa, woyi nge mdziro, mdjomba ikurantsi ba katsi mdziro. N'importe quoi. N'importe quoi. Woyi katsi mdziro. Comment ? Ola mdzadze haramba, non, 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 heni djuka udjiri, ngazo udjiri, sha ngarendo lapitali, ola motro pvaya haraya. Finalement, ola mutru ha avoué, hambiya ola mdzadze si ngami mzilo. Yahu mitsando. Ah, tsimitsiwa ni mwandzani wangu, ikao ridungana udja hunu pvwadzima. Yo nde heli yambiya mdjo, yambiya ye mdzadze he ulo pvala. Ola mdzadze hamba, apvo naripare, ye mutru uwo, hauka ngedjo urisa, ho hamba ridja, rigarde mwana, hamitsiwa ho dahoni pvanu, pvwatsina umloza, na we mwana ikao, we mdjomba haho, yapvo eka mdjomba haho hadja, ngamdjo hadisi nda mi naye, mdjomba hadjo dahoni, wahadisi ndawe na ula mbaba, ndo na ula mdrumshe hahe. Mdjomba hamba, ehe, ngwandzo rifanye, mdrumshe hamwambiya ukaya, narerenge rarenge mutru uyambwa hamitsa. Djeri wambize bayi ke siri, wandru watsidjo rambuwa ukaya ye mwana hatru hamitsiwa ho tsumba. Ah, non, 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 kana umlola, mdru utsona kartasi. Ngamwisha umba pvile kalima la mdjomba. Mdru utsona kartasi, kana umlola. Ola mdrumshe hahe hamwambiya ukaya, badi ngodjo djuwa rimubize nuwo. Ha sitara ridzihe. Udje udéclaré mwana wewe, ribaye matso pvo yatsona kartasi. Non, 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 katsumlola. N'importe quoi. Bo mdjo hudjifitiniya. Mdjomba hudjifitiniya. Pvanu ngapvo wanadamu wala hitima. Pvanu ngapvo wanadamu wala hitima, c'est normal. Haukaya kana udjuwa, yase yapvo, yende yakaze mdru ndrabo, ye mdru yadje ne mwanamshe ola, rangu usiku yahadja, katsu yenshi na mdru, wala kadja parukade na mdru, sha mdjomba hahe. Watukufu, o mpira ufuha ye mbepvo. O mpira ufuha ye mbepvo. Ola mdjomba hambiye mdrumshe ya ukaya, mimi ndo udjo déclaré mwana, e mwana mwanamshe hangu katsulolwa. Ngubaki pvanu hauka kana ulola ni mdru utsona kartasi. Hayini mdru ulo na ankili, ulo na hikima, hashindi haelewa ya ukaya, eka weyi mdjomba wa kweli, hadjo karenge mwana mwanamshe hahe, hamtriya harumwa sitara, hamumbiza, hamloza, sha mdjomba haziba yahamba ukaya katsulolwa. Yapvo heni ulo na ankili nguyelewa ka mdjomba nde yamitse mwana mwanamshe hahe. Hauka mdjomba hadjo hamba ukaya c'est vrai, nararenge riwambize. Sha mdjomba hatriya bari, baada ngudjo kaya kapvatsi mdru yamitse mwana mwanamshe hahe, itso tsi ndaye, haharaya. Hauka mwanamshe hamwambiya mdjomba, en tout cas, tsikaza mdru ndrabo, sha ndja mvumbuwa dzina, sha nari insiste, ritsende ritsaha mdru ba ntsina mdru wa honda na mbatse. Ye mwanamshe kadja paro lala na mdru, kadja paro ngwa ni mdru. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema hwandza ya Rabbal Alamina ya Latwif. Ya Rabbi, epvanu rikenda hu ya Latwif. Epvanu rikenda hu mdjomba hama ndawe, ulo na mdrumshe, yaza wana sita, ye mdrumshe haho yalo yapvo, ngawe na mbani kwamba mbwiwi. Ngamwandzo mdele wa bo madjulungwe. Mdru ikao ngena mbwiwi hondani. Huwala mri, ikao hayina position ngodjo djuwa uyinike. Hayina qualité ya position ngodjo djuwa umfanyiye. Epvanu c'est obligé wende warenge mwana mwanamshe haho. Umrende ziyo, pvaho bo mwanamshe, kudja ndjiya ankili ya uka wo mdjomba haho. Ngodjo umbuliye mapvadja. Finalement ngawe mziro. Oui, la ngawe mziro. Udo hamba ngo pvatso mdru. Watukufu, ola mdjomba hasigiri. Ola mdjomba hasigiri, hamba ukaya, non. Katsulolwa, ngamdjo déclarer mwana, be yamitsa wotsi mdru ulo na kartasi. Eka we mdjomba wa kweli, eka we mdjomba wa imani, hudjona ya ukaya, na nisitiri ye mwana mwanamshe hangu, ikao ngami dami naye hunu Marseille, nirenge mwana mme woyi nimloze ye, eka sa tsimlozo, o wakati yo ngamdjo renge mwana nimdéclarer mi mdjomba. Ngamdjo renge mwana nimdéclarer mi mdjomba. Ola mdzadze hamba mi ntsuyelewa, hatsanganye fami, hamba ngarandzo rambile hadisi lo pvanu hindri. Ye mwana mwanamshe haho hamitsiwa. Ngarandzo solution ili ribaye. Ribaye ze ndrongoo zinu. Ze ndrongoo zinu zile zifini. Riwambize wandru tsudjo djuwa ka hamitsiwa. Finalement we mdjomba, ce que tu veux, kutsutsaha yalolwa, sha ngu konti yapvo djo déclarer mwana. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Mnyezi Mungu arinike hatima ndjema. Wadjomba wanu vraiment nyi mli hitima. Mlongo wananyashe hanyu mwa héberger zo mwandza mdru lala nao. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Désolé, parce que Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Yapvo apvasa komba yende hata ngiyo ndziro. Daula mdzadze ambe ikade heli lo kuna udéclarer mwana uwo. Mdjomba ngiyo obligé yatowe mwana mwanamshe wahe, ende yamwadjiri ye nyumba, yakentsi ne hari yatsiko dahoni ho. Halafu mdjomba ngudjo hantsi ukaya, salut Kinaza. Mdjomba ngudjo hantsi ukaya, on est aveugle. Mdjomba ngudjo hantsi ukaya karidjaelewa. Ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Wanashe hatru wendji wa héberger wao waenshio harumwa taabu hosoni mwa wadjomba wanu. Wanashe hatru ikao wendji wa héberger wao waenshio harumwa taabu ho usoni mwa, yaani, owandru waume waho wananyao. Mndru héberger mwana, mndru katsomrenga yamrenda sale-pierre, yamrenda esclave, yamrenda shahula yandzi yale. Ngera be mwana mwanamshe waho, apvasa rizamba uhasa hamtsaisha mna nyumba, mna te e mwanamshe hende habaki. Izo zontsi pia ndapvo yatsoutsaha, ye mwana, e mwana mwanamshe wahe yamubize ne mndru yamitsa. Sha wandru wasa waelewa ka mdjomba nde yamitse mwana mwanamshe wahe. Izo ngamwandzo ritsidio za babu madjulungwe. Izo ngamwandzo ritsidio wana nizo bo sinema za shonga. Mkantsi haurenda nayi hautsimba mbi, tura Mungu wano nizo ngamsikiti hauze mowa. Mwanamshe hatru tafe ani vraiment, ani wetsi mwanadamu. Haina hali ngaone akili yahaho. Wo mndru washinda wapasua bahari, wenda Maroc, wapvira Maroc, hata wasuli hunu Farantsa, kutsina akili za ukaya ibidi ni protéger ye Burundi yahangu, nibaye mapvadja mdjomba hangu yatsinle. Sha hundru opportunité wenda wabuliye mdjomba haho yalale nawe. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Halafu le plupart yahanyu kamtsudji pvapvo rimwambiyaoni. Kamtsudji pvapvo rwanonizo. Wendji wa wanaume nyi ustokiwa, nyi usikitiha. Nyi uzamba baanda vraiment nyinyi wanadamu ikao mlo mapvaha. Ye bazi yahanyu ngamwandzo mlogwa na wanashe hanyu mwarende ziyo. Ye bazi yahanyu ngamwandzo mlogwa na wanashe hanyu mdolala nao. Ye bazi yahanyu ngamwandzo mlogwa wana wa héberger mwarende ziyo mdowala. Yo nde objectif mlo nayo. Halafu nyi usikitiha nyi wanaume makaliboshi. Mlo hunu Farantsa, baanda ngarizambao ukaya c'est pas bien. Si uzamba ka c'est pas bien, alors que vous êtes là, au lieu de penser le mal, ngampenso ze intérêt zahanyu tsona hata mradi hunu duniani. Mnyezi Mungu naripvwene shari shahanyu. Sha ho wadjomba wadjihantsi, ke bazi yahawo waviole wananyashe hawo. Ye mwanamshe woyi ntsina kaudja nimnike haki. Hauka ye mwanamshe woyi il a fait n'importe quoi. Woyi hafanya exprès. Haukaya woyi nge complot ndzima nde na mdjomba hahe. Sha ye ulo harumwa stress na taabu nde mdrumshe. Mdrumshe wa wana sita. Zindzi paro djiri pvanu. Tsi paro zamba wadjomba wendji wazifanyao. Halafu izo kamtsandza mdrwambilwa. Ngamdongo sikitiha. Wendji wa wanashe wendji ikao wandru waume hawo wa menace. Ika ngwadunga o turamu. Ika ngwasuivi o turamu. Wenda waparisa ngwangalia o turamu. Wo undja roho mbi. Wo mi tsimwandza. Parce que vous êtes vraiment des, ani, comment dirais-je, je vais pas vous insulter. Vous êtes vraiment, ani, bizarre. Nyi tsi wanadamu. Haukaya 82, 60% ho wanaume ikao wanirema wabanga mwanone ze ndrongo zinu. Ngwadjisanto ma visé, ngwadjisanto ma ciblé, hauka vous êtes vraiment ratés. Au lieu ya mndru djiconcentré ne mdrumshe hahe, ngamlogwa na wanashe hanyu mlale nao. Tsoyi hambaliya hende hamwadjili ya nyumba. Hambaliya hende hamwadjili ya nyumba ya Latwif. Yapvo ngamwona ukaya inu twabia. Au lieu ya umumbiza. Sha baanda wewe nde wahala, kutsusubuti. Wakomori, ho hula iyo nde ani mndru ulo na nkili ngudjuwa ukaya mdjomba hali. Hauka kawe mdjomba wa kweli, hadjoke mwana mwanamshe hahe harumwa sitara. Hadjorenge mwana mwanamshe hahe yamumbize ne mndru yammitsa. Sha hamba katsulola ngamumuhontsi ndje ndéclaré mwana mimi. Ehe, yapvo ifasira pvahili. Finalement yambale nda mwadjili ya nyumba. Ehe, haini mndru ulo na nkili ngudjo penser quoi? Haini mndru ulo na nkili ngudjo penser quoi? Hauka kapvwadjalawa confirmation générale ya ukaya mdjomba hamli. Ngamzambo ndro. Kapvwadjalawa confirmation ukaya mdjomba hakantsi mwana mwanamshe hahe. Kapvwadjalawa confirmation ka mdjomba hareme. Sha ye hadisi uyo ye mdrumshe hahe, ze geste ne ze twabia ne ze namna ze ndrongo yaziona pia, ngwambo mdjomba nde yamitse mwana mwanamshe hahe. Haukaya hadisi, haina mdjomba ulo na nkili. Haina mdjomba yalo na shehitswa pvontsi ngodju. Wadjuwa ke mwana mwanamshe haho nge mziro. Naye wo nde wa mhéberger. E mwana mwanamshe haho yamba ukaya hamitsiwa ni mwandzani wahe wadungana udja hunu Farantsa. Ikaubidi yeka wo mdjomba yasitire mwana mwanamshe hahe yamrenge yamumbize ne bwana uwo. Nge wakati yadje yamdéclaré yeye. Sha mdjomba hamba katsumumbiza na mndru. Ngudjo déclaré mwana, hamtowa dahoni hula, hasi yapvo hende hamwadjili ya nyumba. Yapvo mdjomba ngiya en conflit ne mdrumshe. E mdrumshe hamwambiya yero hawendeza. Hauka usa hunonesa ka udwa lala ne mwana mwanamshe haho. Usa hunonesa ka we nde wammitsa. Ehe, haini mndru udjo wishi hadisi inu. Est-ce que ngudjo hamba dje? Ngudjo hamba mdjomba tsi nde yarenge mwana mwanamshe hahe? Ngudjo hamba mdjomba tsi nde yarenge mwana mwanamshe hahe? Mnyezi Mungu naripvwene shari. Mi tsi mhara na mdji. Ha? Mi tsi mhara na mdji. Moi, je peur à personne. Kapvatsi video yakaubidi nikazwa pvahanu hama nde video yaho wana wahuzao le bange, pvo na walansa ze message wadzadze hawo wamba ngwadjo wapvwa djuwani uwe. Na mi tsi litsi répéter message. Na wao wadzadze wa Filispia ndo wamba ari ngwadjo upvwa na hawo wadjuwani uwe. Na mi tsi répéter message, yapvo ngamwonso ka moi je peur à personne que Allah. L'important, c'est je parle avec de respect. Nanyi ngamdjuwa Filispia, c'est où ? C'est à Marseille. Yapvo mrentsi ndrongo za batwani ba mi ndjaheya. Tsi yana mba nukwamba mastehi. Tsi yana mba nukwamba respect. Mustehi wanadamu wontsi piya. Sha mdji, kodjaruma mndru. Ndjadjo dja pvanu nsalise mdji wa mndru. Ne midji yahatru piya ngwaonao zo ndrongo zidjiliyo nayi. Ngwaonao ze mbi zidjiliyo. Ngwaonao no wanawashe wadjipublio hawazi kwadjaparwa nika correction. C'est à Thuram qui va parler d'un village là ? Jamais de la vie. Hauka ngamdjuwa ukaya tsilelwa ha malezi. Tsilelwa nirespecte wanadamu wontsi piya. Tsilelwa nistehi wanadamu wontsi piya. L'important, c'est on va parler. Que ça change par Allah, mais pas à moi. Mi tsi ndo djo shinda nzi change. Mnyezi Mngu wawo yeshe nde mwinyi changement. Yeka ngapvo wanadamu mko udjipvwa na ubanda, wo ndo nde ya midji, wo ndo nde ya wandru, wo ndo vumbua midji yeli wandzao. Pas moi. Moi, je respecte tout le monde, ngamna mba nukwamba malezi. Parce que un jour, je vais quitter ce bas monde. Un jour, je vais mourir. Ntsuhandza maudu nulawa duniani, wandru wadjo ndo hamba, we nde mwanadamu yakaudo tsoza wandru adabu. We nde mwanadamu yakaudo pva wandru sheo. Wa alaykum salam, Lash République. C'est ça. Eka wendji wahanyu mzoweya wandru watsovu adabu, na wadjeuri, wako usafi wandru, c'est pas mon rythme. Et c'est pas mon truc. J'ai une maman qui m'a élevé, qui m'a éduqué, seule, sans père, ma maman du cœur. Je suis là et je parle avec le cœur pour que ça change. Mais je suis pas là pour faire le buzz. Mais je dis tout ce qui se passe ici en France, tout le mal zidjiliyo harumwa entsi ya Farantsa wanashe watru ziwatabishao. C'est ça. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Ye mbaba woyi, ye mdjomba woyi yaelewe ya ukaya hale shahahe, sha wallahi, Mnyezi Mngu ngudjo mpvinise, na aibu ngedjo mpara harumwa entsi ya Farantsa. Au lieu ya uhundra namna ya soulager mdrumshe wahahe. Sha harenge mwanamshe wahahe nda mwadjili ya nyumba. Mwanamshe wahahe yalo mziro, ikao usa hudjifitina kawe nde wammitsa. Haukaya kawe mdjomba wako lipvwe mwanamshe waho yamitsiwa, hudjo hamba ngamumlozo ili nisitiri. Sha uharaya wamloza ne mndru yamba hamitsa. Hwamba ngo mrongo wowo muhentso dahoni katsulolwa. Est-ce que wo mdjomba, mdjomba nde mwinyi sitara. Mdjomba nde mwinyi décision. Sha hone ya ukaya, ngoronge mwanamshe waho, yakite ho dahoni, wamtsaishe mna studio, yadobaki, yazaye, yazaye pvatsina mdrume, bo mdjo. T'as trouvé le courage de bander. T'as trouvé le courage de mettre ton Burundi yahe mwanamshe waho. Haukaya wanadamu kartsi wadjinga. Kartsi wadjufumuo. Ye hadisi mdru ngu yelewa que c'est toi qui as mangé. C'est toi qui as mangé. C'est toi qui, ani, subhanallah. Ya Latwif. Je peux pas garder vos commentaires parce que je suis pas là, je me suis concentré sur Facebook. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mngu arinike taufiki. Wanashe watru wendji wa souffre hunu Farantsa. Wanashe watru wendji wa subisa hunu Farantsa. Wanashe watru wendji anikao watabiha sha weyi kadjatabiha. Weyi handza, weyi hapvendze, weyi mwanamshe wa pewu. Mdjomba haho ngombuliyo mapvadja. Mdjomba haho ngombuliyo. Je suis sur TikTok, je suis sur Facebook. Deux lives en même temps. Pour que hundru wandru wadunge hula, wandru wadunge hunu. Ya Rabbi, badi uhoza. Mdru katsuna kawe mdjomba hangu. Tu trouves le courage ya ubuwe, ya unde walale na mdjomba ha. Pvao kutsuna kodi mwanamshe ha. Tu trouves le courage d'aller prendre ulale ndawe naye. Finalement, eze ndrongoo zontsi pia zihusiha. Zihusiha. Haukaya kaubidi wambe ukaya ayi, e mwanamshe hangu. Nam héberger unu hangu. Nam héberger unu hangu. Inga mfanyo namna. Nimrenge kaka nimubiza. Oui, bonjour, brali, brali. Ya Latwif. Mnyezi Mungu nanikonesho hakumba kwamba subra. Ya warengeze ze roho wadjuwe fasiri ya ubinadamu, wadjuwe fasiri ya ani, ya valeur. Ya valeur. Mdjomba baanda vraiment kapvatsi certitude. Idjo konesa ka 100%. C'est toi qui as mangé. Ye mwana mwanamshe. Sha ye ze ndrongoo wizo zonesa ka ndawe. Hauka ngawe na ngoma yahahe. Kutsukiri wa mubiza ne mdru hamba hamitsa. Sha ngwambo katsulolwa, katsulolwa. Ngam déclaré mwana, ngam déclaré mwana. Eya pvo hayini mdru ulo na nkili. Ngudjuelewa dje? Ngudjuelewa dje? Ye mdrumshe waho hambia roha wende zaho kutsukiri. Vas-y, sors-toi. Ngwandzo ubaki ndo ne mdrumshe, ne mdrumshe katsi mdjinga. Ye mdrumshe haelewa, ye mdrumshe harambua. Rantso wana sita waho wende zaho. Yenda lole mwana mwanamshe waho. Sha humwadjiliya mna nyumba yalawe dahoni yende yabaki. Parce que kutsutsaha yalolwa ba hamitsiwa. Yapvo wandru waelewa ka c'est toi qui as mangé. C'est toi qui as pris son truc. C'est toi qui as passé dans son truc. C'est toi qui as passé par Burundi. Ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Zinu ngarizamba ngamdjo hundra makaliboshi ya wanaume. Waki contre moi. Wani contre parce que tu ramu ngu défendre, hau ngu wano nambi, izo ndrongoo ikao pia walo nizo, watsuhandza wazizi. Watsuhandza wazizi. Ya Rabbi, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema. Wanashe watru wake ma sage. Wanashe watru wadjuwe ubinadamu. Oui, fillahi wa alaykum salam ya Latwif. Wanashe hangu. Namdodjuwa ukaya, namdodjuwa fasiri ya wona haya bado wadjomba wali hitima. Namdodjuwa fasiri ya wona haya, s'il vous plaît. Namdodjuwa fasiri ya wona haya. Mdjomba ho katsuona haya, wewe kutsuona haya. Halafu ngamrego wananyashe hanyu oli ya uka préservatif, sha ngamtsongo ufanya seki. Nanyi wangu wa uhisa kado ndzima, ya ufanya seconde, na 2 secondes. Kamtsoshinda hata mafanya mba namna, ya utsuamba ukaya, tsi mramene par force, parce que si mfanya 1 heure de temps, sha seconde na 2 secondes. Mnyezi Mungu naripvwene shari sha hanyu. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Yaridjaanlie kheri harumwa entsi inu. Ba mbakisha vraiment nyi nde mwatsonga. Mnyezi Mungu atsongo wamvibu yentsi ya Komori. Yarere ya raisi utsongo uripvinise. Hauka mredi wanadamu wa pewu. Ba hata wadjomba wa dakika ndzima. Wadjomba wa 2 secondes na 3 secondes. Halafu nyi wanashe watru kamtsuleveya ukaya izo kazirendwa. Subhanallah. Mnyezi Mungu nanike mdrumshe wahe roho nkuu. Mnyezi Mungu anike mdrumshe wahe subra. Mnyezi Mungu anike mdrumshe wahe hikima. Yadodjuwa ya ukaya zinu kazirendwa, zinu kazifanyishiha. She mdrumshe hadjuwa harambua. She mwana mwanamshe kadjaelewa. Ye mdjomba kadjaelewa. Ye mdrumshe amwambie mdrume wahe ya ukaya dégage. Sors chez moi. Rikandza sitara risitire mwana. Bo mdjo, baanda ndawe sha udjodjo utsahe mdru umlipve, yadje yahusitiri. Sha tsahono ya ukaya, e mwana mwanamshe waho katsulolwa, baanda wewe ndo wamitsa, ngomtoho dahoni wewe ndo wamwadjiliye nyumba. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, ba wallah, ngamdjo usikitiha, mkoze ze roho, mdo ndjiya nyongwe, sha Thuram, il est là, il peut pas arrêter, il va lutter de vos mal de merde. Parce que vous les hommes, ika mdjihantsa urenda nayi, nyi usikitiha, baada ngamzambo, we ngurambiyo, ye we ngurifanyo, we isi karimwandza. Watukufu, ngaridjo harumwa deuxième message. Deuxième message ikao ya kiusikitifu tsena, subhanallah. Deuxième message que ça va faire mal, ya Latwif. Deuxième message que ça va vraiment vexer les gens. Ya Latwif. Watukufu, woyi mdzadze, badala rambe wadzadze, wanu ndo wandza imani, badala rambe wadzadze, wanu ndo wenyi koza, woyi mdzadze randzo rimrongoze, ikao ye mdzadze woyi, ye mdzadze woyi nge Paris, ye mdzadze woyi nge Paris. Yawe ikaramba nge Paris. Ndapvo randzo ye mdzadze, haukaya mdzadze rempara, harisha pvo rarongowa, hanikupe telefoni, haukaya mdzadze ngudjiriwa ni mwana hahe mwanamshe ya mzaya hunu. Ye mwanamshe hatru, hasihi hunu, rihundru mndru rimnikaye hamgarde. Woyi mdzadze ikao yarenge mwana hahe mhuu yuho Komori, ikao mwana hahe mhuu ngena 27 ans. mwana hahe mwanamshe ngena 27 ans. Hatowa ze mali yeye mdzadze. Harenge mwana hahe muhuu ikao ulo na 27 ans. Riamini ukaya owana wazalwa pvanu, 99%, hau baanda ngarandzo ritsi exagérer rambe 99%, rambe nde 60% ho wana wazalwa pvanu. Owadzadze hawo kwadji wasitiri. Wololwa wotsohenda zawo. Wouwapveha harumwa ze maison de retraite. C'est rare, owana wazalwa pvanu. Nusu yahawo wendji, owadzadze hawo uwa négliger. She mwana wa mrenga Komori udja pvanu, à n'importe quel comportement kaniyo, sha yo udjuwa ka we mdzadze hangu. Haukaya Komori, hula si ukorijewa. Komori wo uremwa. Komori wo ani, wo kupvwa nafasi, baike ngodjo djuwa ufanye zo wandzao yo Komori. Harenge mwana hahe mwanamshe udja hunu Farantsa. Hatowa ze mali zahahe, harenge mwana hahe mwanamshe wa âge de 27 ans udja hunu manga. Baanda harenge mwana hahe mwanamshe hudja hunu manga, c'est obligé yende yakide na mdzadze hahe mwenye humzaya. Ngapvo mna mwanamshe ikao nge yapvo, uwo ngena 22 ans. Uwo hasomo, hatimizo msomo wahe, yo uka ho dahoni. Sha baanda yo uka ho dahoni, ola ye mwananya baanda halawa Komori hadja, ola mdzadze kadjadjo djuwa yarenge mwana hahe yamnike mdru mradjina, sha ola hadja ha ndziya roho mbi. Wa alaikum salam, ma sœur Rasmia. Hadja ha ndziya roho mbi baanda 2 mois, 3 mois, 4 mois, yahe mwananya yahadja, ola mwana yazalwa hunu, ha ndziya roho mbi, katsuhandza yaone mwananya ola yahadja, hambiya mdzadze hahe, ya ukaya, moi j'en ai marre, je suis fatiguée, ngamwandzo wo yalawe hunu dahoni yende zahe. Ola mdzadze olo ya utsaha arrangement. Yatsahe arrangement yahe mwana hahe yamzaya hunu. Yamwambe ukaya yewe ngamumtowa yende daho. Na weyi mwana hangu namrenga Komori udja hunu. Weyi nde mwana hangu ye muhuu. Ye katsi mtowa nimbehe daho na mi mdzadze. Il a pas trouvé le courage de trouver une solution à ses enfants, wadjarandje, sha ola mdzadze, hasi yapvo, hambiya ye mwana hahe mwanamshe ya ukaya, ngodjo nswamihi, be mwana hangu katsutsaha uke pvanu, subhanallah. Hari mwana hangu katsutsaha uke pvanu, ye weyi tsi wahaho bo mdzadze wa pewu. Weyi tsi wahaho mwana haho wamzaya. Mdru hama ndo iro vumbuwa mdji wandru kwadjwamba onemesha. Mdru hama ndo iro mvumbuwa le dzina wandru kwadjwamba onemesha. Sha Dieu merci, mundru katsula mkado vumbwe midji yahanyu. Tsula mkado mvumbuwa ni midji. Ndizo mdzadze hatowe mwana hahe hondani hamwambiya roha. Hasibabu nde mwana hahe fantôme, ikao tafila, qui à l'âge de 22 ans, elle est née ici en France. Ngena papier ngudjo djuwa ende yarenge nyumba. Nge adulte ngudjo djuwa roho dahoni ende yarenge nyumba. Sha hukubali mwana haho mwanamshe, ikao maudu ngudjo huvuriza yende zahe. Ikao maudu ngudjo huvuriza yende zahe. Huka utowe mwana wamzaya Komori. Yaka shioni, yasoma shioni, yadjuwa ubinadamu, yadjuwa fasiri ya mdzadze. Wendji wahanyu wana hanyu mwawazaya pvanu. Rangu walo na 10 ans, rangu walo na 11 ans, hata 18 ans, hata 20 ans, hata 30 ans, wo udjuwa mdiwazani, wende wadungu kabila zindrwadjina. Wo udjuwa mdiwazani, wamba ukaya c'est ma vie. Maman, fais la tienne. Subhanallah. Mdzadze, tu trouves pas de moyens d'arranger tes enfants. Warandje wana haho wadjelewe, owana haho wake massage, owana haho ani waelewe uka wo wananya. Sha ndizo baada we tsi mbaba mdzima, yapvo wo mwana azalwa hunu ngudjo ndo kaye nde shefu. Hahu ndizo hahumnika, hahwambiya utowe mwana haho, ne nyumba yetsi yahahe, utowe mwana haho mwanamshe. Halafu hurudi humtowa masihu. Subhanallah. Iho Paris, hahundru mdru hamrenge, ye mdru ko obligatoire wani pare. Alhamdulillah, hawaswili hunu Marseille, rihundru mdru, hende hangare mwanadamu. Subhanallah. Subhanallah. Ya Rabbi, ye sentiment ya mdza mdzadze mwinyi koza, ye sentiment ya mdzadze mwinyi souffrance, wakati kaubwa wadzadze hangu, haina mwanadamu mwinyi uzaya, yalone hamili ya grossesse, grossesse ya 1 mois, grossesse ya 2 mois, grossesse ya 3 mois, mwaparisa taabu na souffrance, djumwa sukusu, djumwa douleur, djumwa urabiha, djumwa izo zontsi pia mressentir she ikoza, mdzadze ngushindo uhundru le courage ya utowe mwana haho, mwinyi humzaya, hondani, à cause de ta fille kalboche, à cause de ta fille bizarre. Utowe mwana haho wamzaya Komori umvulize, bahari mwana haho katsina haja naye, bahari mwana haho katsudjiwa ne abaki yapvo, uwo nde mwananya wa même-mère. Hapvo tula izo kazidja uhusu, c'est ça. Kamna uhundra ndrongo za hamba que ça. Kazidja uhusu zini husu. Hukaya, je suis enfant unique. Je suis unique. Pour ma maman du cœur, pour ma maman chérie. C'est obligé. J'aime toutes les femmes. Je respecte toutes les femmes. Je les considère comme mes sœurs. C'est obligé quand il y a des situations comme ça que je, nirongowe, nambe, rihundre solution. Wendji wahanyu mzala ni wanashe hanyu ngamlodo wanawashe nayi. Wendji wahanyu mzala ni wanashe hanyu ngamlodo wanawashe nayi. Moi, Thuram, je suis unique. Je suis enfant unique. Ma mère, elle a que moi. Pourquoi vous êtes comme ça, ya Latwif ? Tu vas trouver un mec qui va faire mal à sa femme, sa propre femme, la maman de ses enfants, alors qu'elle a une sœur. Moi, Thuram, je suis là. Tout ce que je dis, je dis par Allah, pour que ça change. Ça fait mal d'avoir une jeune fille yatolwa ni mdzadze hahe. Esha tsonga hindri. Hare mwananya katsudjibiwe mwananya yabaki dahoni. Ya Latwif, on est où ? La France nous a séparés. La France nous a détruits. La France nous a manipulés. La France, ya Latwif, ye Farantsa idja irimenyele ulanga. Ye Farantsa idja irimenyele zankili. Ye Farantsa idja iridanganya. Leo mndru nguduwazo mwana hahe. Leo mndru nguduwazo efami. Leo mndru ngurando naye mdrumshe hahe. Leo mndru ngurando naye mdrume hahe. Rikantsi hauredana naye. Finalement, ta propre fille, tu l'as mis au monde. Ta grande fille qui va te protéger plus que ta petite fille satanique qui est née ici. Ta fille de 22 ans là, ngamhambi bo mdzadze, le moment qu'elle va tomber amoureuse, Mnyezi Mungu nampvwene shari yatsi tomber amoureuse na gadla, yatsi tomber amoureuse na n'importe quoi. Sha wallahi ngudjo hurantsi yapvo. Ça, c'est le moment que tu vas penser ta fille. Au lieu d'arranger les choses, au lieu de dire à ta fille de 22 ans, c'est toi que tu peux sortir. Lawo hangu wende watsahe nyumba, ngawe na makartasi, ngawe na situation, tu peux sortir toi. Tu peux sortir ya Latwif. Sha ngotsowo ikao katsina kartasi. Ngotsowo ikao katsina hata mba papier. Urantsi mwana haho fantôme. Ye shetwani yisho. Ya Rabbi. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Uyakaye manga idja ili ilatsiza zankili. Mdzadze wedu watowa ze mali. Warenge mwana haho Komori. Wamsisa hunu Farantsa. Wambale udja hunu manga. Wambitsa ho barini hata waswili hunu. Finalement, au lieu ya umwandza, au lieu ya umwandza, ya umwandziza, ya umtukuza. S'il vous plaît. Réveillez-vous. S'il vous plaît, les mamans. Namweshelele dandzi mwalira. Namwesheleze tabu mwazundra mwa ze grossesse. Namwesheleze tabu mwazundra le moment que vraiment vous étiez mal. Mdzadze ngawe mziro, kutsudjuwa ulala upande, kutsudjuwa ulala droite, kutsudjuwa ulala gauche, kutsudjuwa ulala ha dingo, kutsudjuwa ulala ha uso, zila zontsi piya nde mwana ulo mbani haho. Finalement, tu vas la jeter comme ça dans la rue pour que tu donnes les gitans de manger, pour que tu donnes les voyous de manger. Ya Latwif, Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Sha mi Thuram, wallah. Si je suis en vie, je peux pas laisser mes sœurs souffrir. Wallahi, ngapvo wadzadze, 1000 et 2000 de wadzadze walo Farantsa. Eka wanishiya tsiwapara wo kubali zo ika udo nawambiya. Wallah, wadzadze wendji wanambiya Thuram, yeka ngapvo wanawashe wa Komori, walo harumwa tabu na souffrance. Wadungwa neze famille ripari ba ngaridjo warenga riwalaze, ngaridjo warenga riwaloze, ngaridjo warenga riwalele. C'est ça. Alhamdulillah, on a trouvé une maman. Harenge mwanamshe hatru hamgarde. Mdzadze humlatsa. Leo ro dja pvanu rivubwe mdzadze we, par exemple. Hau DJ Sai hamvumbua. Ze famille zahahe no mdji ngwadjo udjo wambe ayi, c'est pas normal. Sha odo yawone réalité ne vérité. Kamna wiwona. Ya Rabbi. Mnyezi Mungu narengeze ze roho ya Rabbi. Mnyezi Mungu narinike taufiki ya Rabbi. Mnyezi Mungu narengeze ze roho za wadzadze hatru ya Rabbi. Nyi wanadzadze ikao ngamdjo ya ukaya twamaya mdru mwana. Ne mwana u, ye mwana utukuzo mdru la plupart yahawo odo mwarenga Komori. Sho mwana mwawazaya pvanu la plupart yahawo tsodunga ze kabila za shizungu wadungu. Esprit blanc wende zawo. Izo ngamzidjuwao. Wadzadze wendji wapvihwa maison de retraite. Wadzadze wendji wapvihwa maison de retraite. Warantsi wanu wadzadze hawo ya Latwif. Ya Rabbi, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Wadzadze hangu ikao ngamdjoka nganyina wananyanyi, mkana wandzani, owana hawo wabala maison de retraite. Wende wawarantsi ho, wawalawa. Ngwatsongo utsambulwa ni wazungu. Ngwatsongo unetayelwa ni wandru ikao watsu wazaya, kwatsu watraiter ndro, owako udjuwa ukaya boma. Bo mwana hatsi huzaya, nihulele dje unilele. C'est comme ça, non, maman. Wako urambia. Wambia, si je t'ai mis au monde, je t'ai éduqué, je t'ai porté dans mon ventre, je t'ai donné tout ce que tu veux, pour qu'un jour, quand je suis vieille, unilele hama ndeli nahulela. Izo ndizo wadzadze wakombeyo wana. Sha leo mdzadze, mlo harumwa entsi ya Farantsa, mdjuwa ko wana hanyu, la plupart wana wazalwa pvanu, ze fikira zahawo, fikira za kizungu, laisse-moi tranquille, je vais aller manger au McDo, maman, je vais rentrer tard, maman, aujourd'hui, je dors pas à la maison. Izo zontsi pia wahiye namna ya udji exprimer na urongoa ha unafasiya. Ha udjewili. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Wuyeka uyi mdzadze mwenye uzaya mwana. Na mdodjuwa watukufu. Mdodjuwa uhundra mdzadze yatsuzaya mdru afaidisha mdru. Woyi mdzadze hahe mwenye humzaya hamrejeter. Mdzadze hahe mwenye humzaya hamdungu. Eya mrenga woyi kadja mzaya. Eya mrenga woyi kadja mzaya. Izo pia ngamwonao ngamdjuwao. Yapvo namdodjuwa ukaya hurenda ndjema yo aula. Horespecter mdru yo aula. Ngodjodjuwa urendwa nayi ne yahuzaya. Uhundre mdzadze mdru adjina yahutukuze. Mais ça fait très mal. Wakati kapvo yaka woyi mdzadze hahe mwenye humzaya, mwana muhu wahahe, yamtowa opvondze. Yamtowa opvondze masihu. Yamtowa opvondze masihu roha, parce que mwana hangu hamba yodja pvanu. Katswandza dja uhundre mwana haho dje. Woyi ye shetwani. Yeze mali waka umrenga izo ngudja kauzifikiri. Finalement, wo mdji usiku mdzadze wadjo mvumbula ngamdjo wambe mwana ye méchante. Ngamdjo wambe mwana ye wa peu ya Latwif. Ya Rabbi. Ya Rabbi, pvanu rike ndahu ya Latwif. E pvanu rike ndahu ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu arengeze wadzadze hatru ze roho. Ridodjuwa ka hurenda nayi tsi ndjema ngera mbe mwana wa mzaya ho mbani haho. Mwana wa mzaya ho mbani haho ngomjeter comme ça. Ngomtowa opvondze, au lieu ya upare wadjomba, umpare famille, weleze ta petite fille shétanique, umwambe ukaya ma fille, ouvre tes yeux, c'est ta grande sœur. Yeka we ikadja kaya pvira pvanu ye ndziya ngedjadjo buha wahadja. Ye mana bo mwana hangu nahuzaya, ndapvo woyi namzaya, yatrende yapvira. C'est obligé pvaho Mnyezi Mungu anike taufiki hudja. Subhanallah, wadzadze ya mada wanu, mi ndjaka udjuwa ka il y a des mamans comme ça. Je pensais qu'il y a des filles qui rejettent leur maman. Je pensais qu'il y a des filles qui rejettent leur maman. Mais je pensais pas qu'il y a des mamans qui rejettent leur fille. Ya Rabbi. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu yarinike taufiki, yadjaaliye ze esprits zatru zike ouverts. On est venu en France pour oublier nos ancêtres. On est venu en France pour oublier la souffrance qu'on a vécue aux Comores. On est venu en France pour se comporter comme des wazungu. Subhanallah. Ya Rabbi. Ringizo ummati wahatru, ringizo wadzadze hatru ze esprits. Ya Rabbi. Ngamdjuwa ukaya wendji wani contre, wendji wanirema, wendji watsondza wanione. Mais le seul que je compte, c'est Allah. C'est lui qui va prendre mon âme. C'est lui qui connaît mon dernier jour. Mais pas les calboches qui sont dans les réseaux sociaux. C'est pas les calboches qui commentent n'importe quoi. Moi, je suis un homme, je me cache pas. Comment je vais avoir peur à des gens vraiment bidons et des vides ? Le plus grand, c'est Allah. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Réveillez-vous. Ritsidje rendana nayi hunu mdzadze hama ndawe. Wallahi, tu vas regretter. Wallahi, tu vas regretter. Et je répète, wallahi, tu vas regretter. Mnyezi Mngu katsi radhi nawe. Wala kana uka radhi nawe. Regarde. Regarde. Une fille de 27 ans. Jeune fille très belle, charmante, qui se comporte vraiment bien, qui habille bien. Tu l'as jetée dehors à cause de ta fille qui met le postiche. Tu l'as jetée dehors avec ta fille qui habille vraiment mal. Tu penses que la fille qui met ce postiche et des trucs là, c'est elle qui va prendre soin bien de toi ? C'est ça ce que tu mets ça dans ta tête, maman ? Tu vois pas ? La fille qui habille bien, qui se comporte bien, qui fait les prières, c'est elle que tu as jetée au lieu de jeter ta fille bizarre. Au lieu de jeter ta fille qui habille vraiment bizarre. Au lieu de jeter ta fille chétanique, t'as jeté cet ange. T'as rejeté cet ange. T'as rejeté une bénédiction. T'as oublié que ta fille là, c'est une bénédiction de la famille. Comment elle se comporte, comment elle habille, qu'elle fait des prières, c'est une bénédiction. T'as rejeté, t'as jeté, t'as donné les loups pour qu'ils le mangent. Subhanallah. T'as gardé celle qui va t'amener en enfer. T'as gardé yambiwa, she yadjo husitiri ndo wamtowa. E yadjo husitiri udjibaliye shi usilamu, uvaye shi usilamu, udjikomporte shi usilamu, mri ya Mungu, wo ndo wamtowa. Subhanallah. Ya Rabbi. Swamihi wadzadze hatru, ya Rabbi. Rengeza ze mo za wadzadze hatru, ya Rabbi. Rengeza ze nafsi mo za wadzadze hatru, ya Rabbi. Mnyezi Mungu ngaruombao, wadzadze hatru kwatsupvendza, wadzadze hatru kwatsupvendza, eba zinu hitima, ye undo uzungu, yande mapesa, ye twabiya hindru wadzadze hatru wadjirenda hata zankili zalawa. Mdru ya rejeté mwana hahe, ya Rabbi. Bon, là, nyi mlo TikTok, on va couper le live pour qu'on receive les appels. Ze téléphone ili wandru wapare, wa participer. Hauka ngamdjo kaya, ça fait vraiment mal au cœur. Ahu wanadamu wadjilande haurenda nayi. Yapvo ngaridjo couper live iho, ili wandru walo hunu wapare, wa participer. Ika ngamwandzao ngamdjo udja hunu mdunge Facebook. Ritimize. Watukufu. Ye numéro ikao ndo ridjo witowa ili mpare, nde numéro hangu normal. Parce que tsimwambiani ya ukaya mi kaduka mwara hutowa numéro hangu. Toutes les caliboches, je compte même pas. Parce que mwanamme kadu tsatsa yofanya commentaire za kifantôme. Je donne mon numéro. Yapvo nyi mlo TikTok, ngamdjo urisamihi ba ngari couper hunu, rengeze appel, hauka ngasina wadzadze hatru sandzo apare. Ye appel tsi ndiho ya Latwif. Tsi ndiho, namlinde numéro ntowe. Namlinde ye numéro ntowe. Namlinde ye numéro ntowe. Mtsipare raha. 07 73. Oh, maman, s'il vous plaît. Angalia hunu, suivez live, s'il vous plaît, mda ukana baraka. Suivez live, ushiye numéro ntowa, utsipara harumwa iyo. 07. Mama, mama, 07 73 90 17 54. 07 73 90 17 54. 07 73 90 17 54. Hata kedjabidi yapare hunu tsena. Non, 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 napare Messenger. Napare Messenger, napare sur Messenger. Heni uparo napare sur Messenger. Natsipare harumwa ye numéro normal. Ba ila tsi baya. Désolé, ngam couper hunu. Nipare mama hula parce que apvo ngu essayer ila ibalwa. Natsipare, natsipare. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie djo ukana heri, uhandza ya Rabbal Alamina, he kudrati lahe ya Mnyezi Mungu. Ani mdru na pare Messenger. Ah, mama Yasini hupara tsandza ndrenge ikupe. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema ya Rabbi. Yarinike mwiso mwema ya Rabbi. Mama rongoa sur Messenger, bayila tsi baya, ba ndo ka untabisha. Imara ngu mama, nieze volume. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Arushiliya mtukufu. Ewa tsi dju. L'enfant béni de Dieu. Merci. L'enfant béni d'Allah, t'es béni. Mais le cœur kagamwishiya. Ngona utukuza ule de mwana, sha pvanu wakati ni husikini, ya mwana wenge moto mtiti ya kuno ngurwa uzinji, sha Mungu na mke imani, parce que pvanu hu tsi maha, sha hu nde shabaha, ne hikma, ne zingi ya pva Mnyezi Mungu, kuna mke imani, nde tangu wapvendze, basi inu pia inu mitwalaya, Mnyezi Mungu, inu misomo mdru unikao, udjua ukahindu maudui kangwa pvendze, sha uba mdru. Asante pia mama. Mashallah. Donc, ngapvo kwamba ukana harini mdru ya tuzela mwana mshahi ukana niyambi, na izo ndambu wazo, nunize niyambi, ndo wazo, ndo wanasho hao. Shahi ya tuzela mwana mshahi, yo utsahe dunia pia kanini ambu na usaidi kangwa pvendze. Bon, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ye ze sujets za leo, zini pese le cœur, zini, ani zisi tomo hata matsozi, ziya nshindao. Sha ngapvo ya ntita kwa kunde sujet yenu ya hemna mwana ya hadja pesa ya pesa pesa mwende. Wandru ngwadjo nisa kana pourquoi yo ya utambisha haku, ndapvo ko wo inge innocent. Wo inge innocent. Wo inge innocent, hata ngamwono kana mdzadze hafanya nayi, hata utambla Komori, na Komori, kauna pvanu ilala, kauheshi, kauna mdja mtambisha. Halafu ngamdji demande bo Thuram, ngamdemande ni bwana ma, bwana hangu, bwana tangu pia mosi pia. Koma mdzadze yazaya mwana, ndizo Thuram yamba, wo nde mwana mme, wo Thuram nde mwana mme raha suzaya, yasona mna mwana. Koma mdzadze yaza hamili, yabala hamili hata miezi shenda, yazaye mwana hata wazwi mashi mafukare. Yahundre idi ya ukana mdru Komori harumwa tabu ya mbite baharini. Yadjuka afiyo baharini, na mbite mdzadze wadjuka afiyo mwana wa afiyo baharini. Ati sa mrenga daka udjitobe akamtowa yo djahu. Yasubuti kweli ya mrepvo ndze bahari mwana ye ulo humwamba. Ye pvanu tsi mwana ndo. Ye mana si wadzadze rilo pvanu radjuha muo bahari zaza mwana. Kwisho mdzadze hamba kana, ah, wenda kautogeza nure papier. N'importe quoi. Hapvo mwaliwaza Mnyezi Mungu haukana heni wakati wadjo kwa ure papier, udjo ura papier. Halafu wa ura papier ni oyo ula kudjazaya. Mwana mashi na mfukare. Usubuti umrepvo ndze. Bo Thuram tsizaya wana waili hunu tsiwabale mdzima 10 ans, mdzima kana tsiza ula Komori na mwana ke balede. Tsidiwaza allocation familiale. Wakairo pendant 8 ans. Ate mdzima hunde baki yo ngia baluma ni mwana shiwa ya hunu. Tsiwasa shiweni wasomo Kurani. Ika wana nde na ile wo, ye jukumu ketsi ya hangu, ya hao, sha tsifanye za hangu. Basi si mira mna mwana mshe, kabali pa shenje wamba za de France washangaya. Kuba peme kwa wakaona mdru mshe na mdru walona pa pesa, parante mdru mshe, alo mtiro ya zali ya Komori. Tsimwatsi wa hata l'âge de 7 ans, 3 ans, tsimtsa shioni, tsimtsa école maternelle, tsimbala udja hunu, harambwa mbapvi Komori, harambwa kwana wazalwa hunu, tsidjuwa pvanu wanariza hunu, ye masaya haunganishwa windini, tsidjuwa pvanu, ye ziwala, weto, tsidjuwa wana wazongo watoko ula, tso wahatru, tsidjuwa pvanu eza hundano windini. Basi tsambiwa no mayo kana ikati dja maulu, tsufunga nibaki pvanu. Ikanga mwenzangu maulu kamdjo lini wawe. Be mwana azalwa Komori, yalelwa Komori harumwa taabu, yatwa shioni yasoma. Mets le cœur, s'il vous plaît. Je vois pas le commentaire. Mwana wontsi pia. Mwana ulo Komori ulelwa ni wadjomba walo mndani wontsi pia. Ye ulelwa ni wadzadze wo mndani wontsi pia. Ake mwana ulo Komori kafanya hila za mwana mme na mwana mshe. Ye mdjomba mo mndani udjo mrongoza, ba mdzadze karongowa, baba la hakono nami. Yapvo lele shena mna iyo. Ridja hunu ngasina wana, ntsuku ntsina warongowa. Ngami wanaume walo wahu, waili. Ye mhuu ngwadjo lole bien, ntsu tsaba kanenda lole. Wamdjuwa hata ulo ita wa ulo na tsaba ya hao. Au kana heli na lola na zaya isha mwandola ni mbaba hao na kaweshi na mina yende na ndo babu. Uwe ndo wa shida wa usha hao. Ika wa hundu riali wa wangalie. Ika ngami mwade, tsina ulo pare mwana, ulo mwade, mwana mme, ulo mdrumshe kwa wana. Djuwa udje undani, udje unangalie. Udjo pvira la ulie, she udjo ndziha no imna mwana mshe. Yo udjo ndziha wele mo wele mna mwana mshe. Nge siziya mi mumbali yandja, side munu ma boktura nga mumbali yo, kota kitimbeha. Sele simrenge midi. Dépôt de trésorerie hedi hali. à l'école, si mdenge 5 heures, wanu mteshe. Apvo nge ngamdjo nambiye mdzadze woyi. Ye mdzadze mwenye mna mwana uwo, ba uwo mndru, ba ni hangu. Wo mndru akanga mna mwana uwo na 26 ans, yo ayo to na 27 ans. Il est pas trop tard. Bo mwana mama mdru aho kana baraka. Kazidjapvira. Ewe, ra Mnyezi Mungu ba kazidjapvira. Kapvatsi mwana apviro matsoni, wetso wonde mwana wahe jirani, ayo mwana wa mndru wa mndru aina mndru kamdede na isha nde mwana wa wazaya. Kazidjapvira mtsidjo regretter. Ba idjo kiri uwo yahambia umtowe uwo, maudu ya hulatse, yambe kahudji. Ba idjo ureke mwana, pvanu mwana na haki, mdzadze na haki. Ye mwana ho iwa mza wa mkati Komori watsumlela. Wadja zaho hunu, yatsula malezi yaho. Wadja wa mrenga dja hunu. Wandise na wadja wa mrenga mwezi. Ye udjwa kandjali haho. Pvanu mwana haki mdzadze na haki. Ngamurongozo bo mdzadze. Kazidjapvira. Il n'est pas trop tard. Yankili yaho ne uleche. Parce que kambu ngena wana dahoni, wana wodjo umana. Wodjo shinda na wana haho. Sha mndru warekebesha. Pvanu wa ili mide la mdzani. Kapvatsina mndru ndowa, kapvatsina mndru nga madjali, utsi mdzani wa ili. Ngamwandzo mushindane mkene pvadzima, mkena complicité. Sha ukana woyi hamba kana latsa woyi, ba woyi hazalwa Komori, ba hule leme, ba woyi hazalwa mangalizi wamba woyi ngena papier, à l'âge de 22 ans, ayu atimize misomo yahe. Ayu jonda nda pasoma baki, misi juma baka nda nda pasoma baki, ani roho idjo ntabisha, sha, awe hadjonika shuwa. Hadjonika shuwa, parce que ndjadjo renge mdzima ni mlatse, nyetse mdzima hondani. Mure na ika djamrenda ndrongo. Apvo nge ngamwambiyo bo mdzadze. Na la shetwani, na izo kazidja mwonda weche bo tura. Izo zihundru wandru wendji warenga wana udja hunu, warengwa udja hunu, warendwa maboyi, wakuliya wananyawo, wapasiya, mets le cœur, s'il vous plaît, parce que là, on va signaler. Wa hunu, sha wala wasikomelwa, ba wala wazalwa hunu, sha wala ma wazalwa Komori, yala madjaya. Kapvatsi tabu, apvo ngamwambiyo bo mdzadze. Rumiya mwa imani. Ra Mnyezi Mungu, ba mavungu twa kiyama ngaridjo huzisiwa. Ye huzaya, ibadi ya huzaya ufanya kilele. Basi yeka ulele, mwana ngudjo uzisiwa, ema badi ya mdzadze wa ulele na babaho, ye baho wafanya, mavungu twa kiyama ngudjo uzisiwa. Ra Mnyezi Mungu, be duna iti haku, udjo undala basa yinu, upya basa yinu, ye mwana uwe abale judila haku. Ra Mnyezi Mungu ndo arenge mwana. Ngamdjo ezahe mwana wi, na mwana mshe wi. Mdjomba. Wi ka bo tira, mdjomba, bo tira, kapvatsi ndrongo za udu. Yo ate mwana hangu wi, ulona onze nge timwambi atso yele. Vanga vanga esa ngale kole atso yele, esa yele. Après mwana hangu mi mwambia kotira, mi mwambia pia avec les mots d'enfant. Ye mwana hangu mi mwelezea pia avec les mots d'enfant. Ye kapvadja mndru pvanu, baishe mdjomba hangu nde mwana mahangu, utsikira kwega wa, batoke so kwadja dju hangu. Baishe nde mwana mahangu, wa, mes père, mes mères, j'ai pas confiance. Oui, mashallah. Bo tira ngamwandzo kana hata mwiso, wanasho ha, wana uma hayo, wode mna mwana msho wa mzamira, uma za hata, cheka wa mtu koni kwa disi, ndo ndani bo mwangu ne tuvia. Mtsudjuwa shetwani kudjuka vira nda uvi. Hakika. Il faut éduquer les enfants et surveiller les enfants, mtru nafahamu. Apvo nge, woyi, zahe mdjomba, mdjomba u hali hitima, hali badiri, hauka, aishiya, mdjomba djipiti, nyapvo kapvatsi kwa uduti, hali kapvatsi kwa uduti yao. Yapvo mdjomba ndi hali mwana. Bono, apvo mdjomba ndi hali mwana, sha, e mwana, e mana tso ula umu, ngamda mu mdjomba, ukaye mshenzi, ye mna haramu, ye kuruku, ye si hindru, ye si mwanadamu. Hata unyama kadja urumiya, ukaza wa zinyama, uko kazi zazo urenge mwana zikaza ubadjule, leka nguru, wa ukaza pvanu wa budaliya. Sha ngamda umu mwana mshe ya timu maha. Wakubali kweli, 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 kweli. Mdjomba hako, eka kuliwo mdjomba hako. Ya umwezi, ya utwezi, ya wambe kana twezi nguo, au kana ukadja violewa. Ya mwana uwelewa, ya mwana ulo mineur, kana de 15 ans. Ngono, 16 ans, yo habu yakini ndo hambani hadaliwa. Sha mwana akini ma warenga meli. Wala kolo hata wapasha meli, watapala hata mbiti kwa kwa situngu na wunda uyakia. Ukiri mdjomba hako, ya ndo kana tsiongola le nawe nawe, ndizo tsiongola le nawe na. Utira, ngasi hule, ngasi hule, mais c'est très dangereux. Ni pvanu wa Komori wanu wontsi dju pvanu, apvanu ili hitima, apvanu rapiziwa ni Mnyezi Mungu, na ridji umseze ngu rareda, hata Mnyezi Mungu ari kumwenda mna intu, to wandru waume. To wandru waume, hauka mwana mshe yeka dole mwana hahe. Sha mwandu wa baba ndo wala o wana. Kapvatsi mba mndru mme uza o mwana wakati ya mbele. Kapvatsi mndru tsawo uzo ni u. Ndo mndru ona mndru mme hala ona oni hala tsi wana baba bazi. Edi hambe, edi hamzi, wakana kila ujua na, ango jue mana yaka o wana hahe. Aba wo mndru mme mndru mme hala tso wana henza he. Apvo nge mbaba, mdjomba fanya shemba, j'espère bien. Unirassurer yo kana mndru mshe wo ya tso mbaba we udaoni. Parce que kami nde mndru mshe djadjo mwa udaoni. Wow. Non, non, hamwambia yaro, hamwambia yaro. Hamwambia yaro. Tsidjo mhantsi ya condition. Ngonambiwe za sibuzi, eze ndrongo ese rido, ba mbaishe mdzadze kwetu. Sha ndjadjo mhantsi babi afanye mwana mshe wahe, yo nde twamaa hahe. Mwana mshe wahe, azalwa ni mwana mshe wahe. Ngedjizo wana hangu nazaya. Mi tsi ndo zahe sha kondo wana hahe, zo ndjadjo warenda. Apvo nge afanya ndrongo ya mtowa, mbaba, uparwa na aibu, mdjomba uparwa na aibu, pvahe mwana mshe hudjipvwe bei, hudjitoma manani, kairi ngwandja pvanu, enge utsoka uruha pvondze, utsaha mwana mme hahumika, umitiwa ni mwana mme bashi katsina papier, mdjomba haho yadja hubabushiye, mdzadze haho yadja hubabushiye, ukana ufanya nayi, kazirendwa, rana usubutu ulale nawe na mdjomba haho, mdjomba haho mtsurengu, ba wakati aka ulale naye akamba chéri, hawakamba mtoto, hawakamba mondo. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na ngombeze dua, na taruma ze dua, na baho Twiramu utsilemewe, utsilemewe bo Twiramu, bo Twira, yengo djo ulinda udunia na akhira. Kheri na baraka, Mngu hunika kheri baraka, duniani na akhira. Yengo djo ze pazina undrawo. Kazana, wandru na mwambe hata, wandru wambo kazitsu changer, izo ndrabo. Kazina tso shila harumwa, tsidje 300 000 Comoriens walo Farantsa, ou je sais pas combien, hari watso changer hadzima wontsi pia. Sha izo ndrabo, ngapvo djo shia renge akili, ngapvo tsudjo renga, sha ngapvo djo renga, ngapvo djo hata, zibadila kwe dunia kedja umbwa, ye Tour Eiffel ila kedja fanywa Paris n'est pas fait en une seule journée. Paris la ika umbwa ngapvi hata nge waswi. Kazana ba Mwenyezi Mungu djo waswilisha kambwa bete. Inshallah. Ngabadilishe wa baba walo pvanu. Surtout wa baba, bo tsudjo shia mwana Twiramu yafanya twabia mbi. Sha mbaba mdjomba, nguna watu dunia, mbaba mdjomba, mbaba mdjomba. Washila hawe. Watu walo sasanya, mbaba mdjomba, usasanya, usasanya, hata kutu, usasanya, hata kuturume. Na mretso wana tranquille, ba wana mkena akili. Mkena akili, ukana mwana kalala na mdjomba he, kalala na mbaba he. Kalala nene mwana mahe. Kairenge akatolea renge antiya, wange mwana kwenda mtsindzi, zana zitwabia zifanya. Sha, Mwenyezi Mungu djo rinike mwiso mwema, yarinike hatima ndjema, yarihaulie, ya kabila hasho, doka kabila ya, ka kabila ka usitehilwa pvanu bo Twiramu. Ikadja pvanu, zika tome zitimoto, rika usitehilwa, wazungu, warabu, wapvira waka usitehi, hapva sa kabila, ilo na twabia mbi pvanu, ilo ngo uvungula una ipvanu, usudo shia mwarabu yo vungula. Kapvatsi twabia mbi, ngetso ngo vungula na Mkomori, Mngu narinike hatima ndjema, yari mfome mara, mfome mtiti, yari mfome roho, ujeri wasili Mwenyezi Mungu, wanadamu Islamu, rina le shetwani, hata kalima uti hata ndo dingoni, hata ndo usoni ngo dingoni, hari umida wari kasi wakati twenda, Mwenyezi Mungu rina le shetwani, sema hafira, Mwenyezi Mungu arisamihi, bado ridjo hoko haika mbwa bete. Assalamu alaikum, usiku mwema wa khairi, mwanangu Twiramu, ndani wa Merci beaucoup, maman. Pare mama Yasini ba para pvanu, ahundru ngi occupé, Mwenyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, rike wanadamu wa uduli wa zembi zinu, hau wananiza. Alaikum salam mama Yasini, ngarushiliya mtukufu. Ah, mama Yasini pare, kwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Mwenyezi Mungu ngudjo ristiri si wadzadze, yarinike ze sitara ne nguo yahe, insha Allahu. Shianda nintsaho ndrongoze, nga ndrongoze mdzadze ulo Paris. Nimwambiye bo mdza kwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Pvanu emana izo za Partagez, mets le cœur pour protéger le direct. Oui. Pvanu ye mdzadze uwo kadja dofanya contact yahe no wanahe. Pvanu ngasina wana walo Komori. Ngasina wana razaya hunu. She mtrumwa Mngu hangu ya, emtrumwa Mngu yahatru ya handani karina huilaza. Na hinga ruhurongoza ubo mdzadze. Ye mwana ho bo yazalwa hunu yamba katsutsahe mwananya. We mndru wa ushemeza hau utowe uwo. Umuhentsi, hau watowe uwaili. Sha yapvo ngaona kinyume na kinyume. Ba wo mbese nde yahunike papier. Sha ye mtrumwa Mngu waho ya handani, yo tsi ya papier. Sha bo mdza, bo mdza, pvanu ngasina wana hatru Komori, ridjo djibiwa kwa wadja hunu warangari yarisamizana. Uhundre bahati hurenge mwana tsu wa maha 27. Yo nde twamaa yaho bo mdzadze. Wao waili wao waho. Sha shemeza we yangu hahula unda wamrenga wadja hunu. Udja ngo mlatsizwe maesha. Epvo mtru wa masihu eka rengwa ni pvwa udjo lila, ridjo hure magungu bo mdzadze. Hakika. Tsena ridjo hure magungu. Wala kudja djo subuti hulile, ba ridjo hutowa udzadze. Rihurende tsi hindru. Sha ngaruhambiyo bo mdzadze, bo mdza. Bo mdza, kairi udjileleya raha na ulelewa. Leo we mwana ya waswili, yapvo kudja mona ka uwo mwana ho karitsudjuwa mbese ukandza ute point, be mana wamrenga udja hunu sha kudja rumiya kidhwamana ki udzadze. Halafu ngaruhambiyo bo mdzadze, ye mwana harengwa nge Marseille. Ye kutsuona haya, ze nvu zaho wahara hata maha 27. Eka ukaangalie mwana uwo, uka humrendeze ndrongo zaho. Yadja pvanu wabidi utsahe mdrume umnike, nge ya roho dahoni. Usubuti bahare mwana madzi mdru yazaya, yahanya, yo nde mana rondo hotsi hindru, wana razaya hunu, ngari wahombwe madzi, tsi nde heli iyo. Ngari wahombwe madzi hata ngwarendo nayi, wadjo rilaza maudu waritafwade, tsi nde heli bo mdzadze, mwana, mwana, kutsudjo djo ufai, wo tsi nde wahe jirani, wala tsi nde wahe mramraya, sha wo ndo wazaya, bo mdza, na la shetwani. Na la shetwani sha pvaha mbe sengi yo c'est trop tard, parce que wana wao kwadjakana contact randzi Komori. Mi ngamina mwana ulo na 8 ans. Ngena zuki wahe Komori, tsimhula telefoni tsike WhatsApp. Omwe walo parana no wandzishiana, maudu tsidjo dja zikadja heli iyo. Sha karitsudjo zidjo hudja ba izo pia ufanyo Mungu. Eza mdzadze rimhantsi. Ngarongozao ye mwanamme woyi, ye tsi mdjomba. Pvanu, bo Tura hodja hunu tsikana mdjomba, tsikuwa mdjomba hangu mwaha wa kamili. Rikana ndene mdrumshe. Mdjomba hangu hakaulipvwa plus de 2000 euros. Sha ndjadjo djuha nibuwe mdjomba hangu endzini. Yani heye na ula mdjomba hangu haramu. Yo nde mana namba ye Komori pvuha sheo. Karitsina mila, karitsina ada, karitsina ufahari. Sha ngarina shonga, kairo wazungu hanasi. Kairo wandru watsona, wandru, hata ntsudjuwa nuhambe dje. Ye handani ngarila umwemwe toyi, be mwanamshe ndo handani. Wo kuno haya. Bo mdjomba ho ya hudemande, kudjuwa mba fushimana, Le cœur, le cœur, s'il vous plaît, ulo ya ruda unaye. Washemeza. Sha kweli ngoda zo bude mdzadze he mdjomba he Burundi, wongi hama mdzadze ho. Umbule Burundi, epvanu kweli nde zila za mama rongoa wandani. Ye uka umwamba je t'aime mon mari, hau je t'aime mon cœur, hau uka umwamba hindri. Uwo mdjomba ho. Pvanu mlihiti mana nyama mbitsi hodja hunu. Ngamtsongo djuwa mwamba Azali, Mnyezi Mngu nadjaaliye Azali yakumaza hata 2000 hoho. Parce que risa ripvuha sheo karitsina ntsi, karitsina ubinadamu. Sha ngasina shonga. Kweli mdru ngu subutu atsule mbaba he, mdjomba he nguo. Yatsule mbaba he nguo. Mdjomba ho. Mwendza shonga hama nduwo. Tsusorenga shonde wa mpwele kolo boshilo. Eke mdrumshe katsumtosha. Hakika, merci. Mdrumshe tsuwo wadja uminye couple ya wandru ilo na wana sita. Mwanamshe. Mnyezi Mngu nahulipve, ba nuhambiyo. Mnyezi Mngu nahulipve ya hurende djizo, warende mdzadze uwo. Parce que ça fait mal, hurende mdzadze uwo nayi. Ye mdzadze ahubulo mwangu uveri, parce que mwana mswahe. Yadja hundre kaula mdrumshe, wa hwandisa hale, sha bo mdza, tule roho ba wakadja mwandisa leo. Wa mwandisa hale. Yapvo leo ndiye akaumbwa patswa aibu, ye terminus wandru watswa aibu. Sha wo hamwandisa hale. Tsu hakana mdru wahe wakahudja, tsu kaina hela tsodja djabu de, ye uwono hindri ha usoni mwa mdjomba mdru mona hindri. Mdru mona djo uzwa dingo, mdru mnike mastehi yahe. Sha holala, mdru mona djo uzwa dingo, bo tsu mona. Kereka unda urenge gata, ha urenge mdru ya tulazimu, ha urenge mshenzi, ha humitsi. Raha na warenga mdjomba ho, kwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bo wanawashe, kamkaradhi bo wanawashe, razi ya mbapvi ze ndzini za hatru, radoka na miko, daka pvatsi miko. Oko moya miko, mbaka mdru arenge mdrume he jirani, hawe mwananya. Sha mdjomba mdru, ye wo humlidje, bo mdjo. Ye mwana mshe ho ka humladje, mdru ya husa pumbu da mafura. Ye mwana mshe ho ka humladje. Désolé, non, non, désolé. Ngasirtabishao. Parce que si ridjila wadjomba. Wo karina zo shughuli. Rikana wadjomba hata rilolwa rendzatru. Wakana wandru washe. Ye wewe hubabaiha wana sita wa hwahundra yapvo tsa wo wadhulumu. We udjaila mdjomba wa sapu bula mafura kakalishishiha. Ye mwana mshe ho wo ipvahe. Mnyezi Mngu yadjaaliya yaka, ye hanwa he yaka hama, yatsidjuzo yamba ubaha dhulumu couple. Utowa roho bo mwanamshe. Pvaho mdjomba we tsi hindru, tsena we tsi hindru bo mdjomba, karitsuhunika udjomba, ngarihunika uka we asase, hurihitswa, hurihitswa tsuka utapfunyari, ngarihunika mdzadze hatru we isubira, na imani. Mtowe bara ili yale mwana mshe, kana ura udo wanaho bo mdzadze. Kairi umtowe ba hindru djisho mbuka shitandani, mdru shitowa hule, tsena shike hule naye, utsimwisha djamba ngurengo mwana ho, reka mwana mshe, reka mwana mme ya rohe, wende parki, hau wende makuto humnika. Bale kangu wadugu, hau ngapvo dhwamana, ba wo tsi dhwamana. Yapvo kadja honisa dhwamana, bo mdzadze. Yo nde mba ndrongo nakandza nuhambiye. Si hata siyo aho ubaki ndo nana wanaho, Mnyezi Mungu ngudjo husitiri nda uno wana. Mnyezi Mungu yawanike aibu djumwa iyo, parce que wasa wahundru aibu, sha ngwadjo hundra djumwa iyo. Parce que sa irende ha mda. Watsongolwa no wadjomba, she mana walwa no wadjomba ndapvo wakubali u. Hakika. Wakubali uye enero mdzadze, yanikilwa opva uwa iwanidi, yo nde shimtrani shonga. Sha na mkera dhibo wazade rishiliya oharumwa turamu. Na djedje sayi, ridodjwa kashinu uliwa, shini kashiliwa. Ridjinike hifadhwi ne sharafa sha hezi ungo za hatru. No wadjomba hatru, no wanaume hatru, no wababa hatru, pvanu pvanga mriniko hitswa shii. Kaka pvatsi mdjomba mdru djo kamba kudjwala ule mdru mdru mbulo mmango kudjwa bale tawe. Ha? Epvanu ngamfanyao. Epvanu Komori irende. Ngamtsongo amba Azali, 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 Azali. Mnyezi Mungu na mwentsi ya watahale kamwarenze. Ba ngono nyinyi mtso udjuha mwashemeze ntsi ya hanyu, ze twabiya mbi zirende hawo. Mwashemeza, pvwatso mila, pvwatso ufahari, pvwatso ndrongo. Kefa Azali. Kudjoka watso msasanya ta, mpaka mdru hazanya ntsi nontsi. Parce que kartsuelewa. Wadjomba, wadjobidi washemeze yentsi, washemeza raha warende hama raha ngwalo wana na washe, no wana wazaya. Ngari mwambioni kana, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, na mkerazi, bo wazade, rire Mnyezi Mungu, ribale mila hatru, ne sheo sha hatru, ne ada ya hatru, no ufahari wa hatru, ba yo nde mana ripvuha usheo, na wezo piya razilatsa. She karizirenge, karidjadjo pvuha sheo. Wali mdzadze ulo Paris, eka haka ufikiri ada, haka ufikiri mila, haka ura Mnyezi Mungu, kadjadjo kana mwana wa maha 27 ya mbopvondze. Bahi masihu tsena bo mdzadze. Juna. Na mkerazi be manga inu isairi baye matso. Kartsuona haya, kartsuona kazinu zo upvwa sheo, hau zo upvwa mila, hau zo upvwa jadi. Rirenge ze mila za hatru, ne ze ndrongo za hatru piya rizifikiza, rizidzihi. Sha ridjuha ngatsongo djuha rende République. Azali nalawe, kana ulawa. Kana ulawa. Kudjo bakiya wata mpaka mshanje Komori. Ye Komori ne shanje. Ridjuwe ka ngasina mdjomba. Ridjuwe ka ngasina mdzadze. Bahi wallahi, karishanje sontsi, hata Komori ngedjo ushanje. Mnyezi Mungu atsodjo mtowa yapvo, pvwatsina upvendza, pvwatsina kudeta, atsodjo fanye zahe ya mtowe. Ya. Sha nyinyi mdjuha nganya twabiya mbi omalahoni, karipvatsi usitiri le daho lahe, haudjuwa kalini la hangu, haudjuha mdjomba hangu, haudja usharende hama raha piya. Bahi ngani mrongozoni bo wanama, wanashe wangu, mazuki wangu, wahu wangu, watadza wangu. Qalu inna lillahi, eka mdru asa kubali ka we mdjomba, mdru na kubali ba mdjomba mdru kadohula, ula ngedja mdzadze mdru. Ola ngedja mdzadze mdru. Ka mdru akubali ka mdjomba, mdru na kubali ka mdjomba. Mnyezi Mungu aripvone shari she za ajali zilio hunu, ba pvwa pvaha inu, ngamtso wandru washa wadjomba hatru roho mbi. Kapvatsu djona mwana mshe ya mbulo mwango, kudjo amba nelawe, ba pvanu mrende hama raha. Hau wandru wa uma hatru, wauno wadjomba hatru, wadjomba nelawe, ba wandru wadjomba ba warende hama raha. Yapvo ngamriminyao. Na mkerazi mziye. Mziye ze hosoni za hanyu, mzitriye valeur. Ba pvanu mwanamshe, tsuka hapva hamlala, hau hata gona, hau hende ngupvi hosha hula ndro, no. Mwanamshe nde hosoni yaho ka huibaya, huinika valeur, hunika ya lazimu yale, ne ya lazimu yatsile. Sha risa rende habahi. Bahi ngani mwambioni ka qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Bo mdza, shemeza, udjuhe utsahe mwana ho raha ze djapvira. Yo nde mbapvi nuhwambiyao tsena bo mdzadze, karazi ba inde damu yaho. Eka tsi ndaye uwo kadjadjo hudja, utsire mwana wa maha 20 ho pvondze, bahi naya. Ye mdzadze, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Assalamu alaikum. Bo Tura, tsikaza nurongoze. Ewa. Owahandzao, no wahoyangao, no wambongo babuho, ngwambo n'importe quoi, ngwadjo hufa raha udjaziziya, no wambe hata, ngaridjo hudunga, no walize bwabwabwa na bwabwabwa, no wahentsiwa, no watsi wahentsi, yapvo wao wandru ume, watsimba ukufuru na dola uso, watsohandza maudu zidje zilayi. Yo nde mana wadjo uziwa wandru washo, kamtsidunga zituramu, tsidunga zidje sayi. Parce que ngwaona izo wadhumaniya warende wandru. Na izo wadhumaniya warende, lezo ukafumo ziwafume, bahi mdru na tsodaza, ya, kabwa hidwa kana panda. Eka hidwa no panda, Djiburili wadjo kafu hale. Rimdzihi, hidwa eka na panda. Bahi nde mbapvi nakaza nurongozi bo mwanangu Turamu, renga upvambe umashishioni kwana ushinda wahuwe, udjoka ushinda yahuwe mdzima. Mnyezi Mungu ba nde yahupveha duniani, hakika, yende yahupveha yapvo, yahutriya harumwa ze réseaux sociaux, uribuwe matso, wakawasihwa walamuhe, Owahafa wadjuhe, owarendo ze twabiya mbi washanje, hau wakontinye, sha Mnyezi ngwaishiyao izo wambao nizo rambao. Sha Mnyezi Mungu ngudjo waswamihi. Ya, bahi ngarambiyo mwana woyi, mdjomba ho hawadjirilete nyumba uhantsi. Apvo uhentsi adjado uheya haina saya. Bahi ngaruhambiyo ukana, utsirwa gungu no mdjini hanyu, ba izo kazirendwa, izo urisa. Ngapvo wazifanyao sha kwa inna lillahi, zo tsi ndjema, mndru ukopeya, sha nde ze ndjema, sha tsi nde ze mbi. Ze mbi zo mndru kado kopeya. Bahi ngaruhambiyo bo mwanamshe wewe, ro harumwa nyumba iyo ube uhe mdjomba wondzao. Ba nde kaende yahumisa, hurele shitrendwa sha hudhulumu fami. Ye mdzadze yahurenga katsi radhi, owana wao kwatsi radhi. Bahi ngaruhambiyo ukana ngodjo waswili salama, ba iyo ndziya raivira, ntsina uruhusu hete uruhundre ndrongo mbi, no uziro uwo, sha ngaruhambiyo ukana mi mdzadze nazaya hurende nayi, tsena tuma hurende nayi, mdjomba ho wona ritso muhantsi, ba ilo kaliboshi, lazimu kaliboshi, yazoweya ilo paha, lazoweya luyo lamfi, yapvo leo nde yaungwa parwa na aibu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba mendji, Mama Yasin. Watukufu, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie djokana heri ho duniani, yaripvuwe ne zembi zaho wanadamu, watso wona haya, watso udjuwa ya ukaya, haini mndru yalesha hahe, nadodjuwa kaya yetsi mwanadamu, rangu ho duniani hata akhira, Mnyezi Mungu waye, ngudjo wapvinisa, ngudjo mpvinise, haukaya mndru yarenge mwana mwanamshe wahe yahala, nane mwana hahe, nge capable wa hula. Mndru yatowe mwana hahe ho pvondze, masihu, na wo mdzadze mwenye humzaa ndodjo ukaya Mnyezi Mungu katsi radhi naye. Oui, bonjour, Rimna Said. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie izo rambao zi change hasibabu Mnyezi Mungu, sha tsi hasibabu ndami, rimwambieni ya ukaya, kapvatsi udjo rishangaza, udjo urinrindrisa kakaramba, wala kapvatsi mba kaliboshi, ikao idjo udjipvenua, ishinde irishangaze, wala baike wadja face à face, karidjadjo wawaza, baike wadja 10 hau 20, hauka uri mle wao Mnyezi Mungu. Ngarambao ili zi change, Mnyezi Mungu anike e mdzadze hatru, mwanamshe hatru, yule ni wana sita, nvuu na subra yaone ukaya yetsi mdrume, e mdrume wahe ola, haukaya rangu yamwambia roha wende zaho, ndapvo yadjokaya yetsi mdrume abidi yakentsi yapvo. Ye mdzadze woyi yadjokaya raha kaitsi trop tard, hauka mndru kadosu hetembi osomwa mdzadze mndru yazaya mndru. We mdzadze hatru, we dwaze mwanamshe woyi ulona ye 27 ans. Avant qu'il soit trop tard, tsaha namna utsahe mwana haho, hauka ika ubidi uhundre namna ufanye mbandru kwamba arrangement yaho wana haho, sha hukubali utowe mwana haho hondani, raha ye mwananya idjadjapvo yadja mhundrapvo, subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie djokana heri ho duniani, yamwambiani ya ukaya karina uziya mpaka zi change. Narambe ne zi change. Si tsi wadjeuri djuwa djeuri. Si tsi watabasamu djuwa tabasamu. Si urongowa maudu Mnyezi Mungu ritamani hauka ngi sûr et certain, on va laisser ce bas monde. Pvudje e tarehi dje iki haki ya ukaya, haka wana ne zembi, sha ngadjaka upva wandru sheo. Ritsikesa wanu wapva wandru sheo, wali watsupva adabu watabasamu, hauka tsi nde malezi yahatru. Hata mpaka nde yapvo, bom.